Табатар. Үтүө күнүнэн сырдыгынан сыдьаайан кинигэ биһирэмин Любовь Дмитриевна Габышева саамай сөбүлээн ыллыыр ырыатынан саҕалыаҕыҥ. Галина Мамонтова тылларыгар, Руслан Нестроев мелодиятыгар «Чараҥ вальса». Көмүс тимир ыытыктанан, көмүс күн саҕаланна, чараан кини солкотунан, нарын чараас быылабана, чараан кини солкотунан, нарын чараас быылабана, күн нарын музыкатын күүтэр тургут намчыхатынчан хайда эрэ хамсан барда оргуйабай ностальгида хайда эрэ хамсан барда оргуйабай ностальгида. Маннык. Бүгүн биһиги Алдан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Российскай Федерация үөрэҕириитин сайдыытыгар тус кылаатын иһин бэлиэлээх Россия бочуоттаах педагога, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ бэлиэлэрдээх 22 сыл устата оҕону иитиигэ, сайыннарыыга ситиһиилээхтик үлэлээбит Далбар Хотун, истиҥ ийэ, эйэҕэс эбэ, салайааччы Любовь Дмитриевна Габышева туһунан сырдыгынан сыдьаайан өйдөбүнньүк кинигэ биһирэбигэр куйаар ситиминэн муһуннубут. Кинигэ биһирэмин салайан ыытыам. Мин Алдан нэһилиэгин модельнай библиотекатын сүрүннүүр библиотекара Акулина Корниловна Маркова. Кинигэни Мария Николаевна Бусина, Елена Титовна Алексеева, Акулина Корниловна Маркова, Варвара Васильевна Туласнова биир сүбэнэн таһаардыбыт. 2021 сыллаахха Таатта хаһыат редакциятыгар 244 страницалаах бэчээттэнэн таҕыста, 103 киһи ахтыы суруйда. Билигин тыл барар, сырдыгынан сыдьаайан өйдөбүнньүк кинигэ авторыгар Россия үөрэҕириитин сайдыытын иһин мэтээллэрдээх, Дьохсоҕон нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Мичил оҕо сайдар киинин 1985 2000 сылларга сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Мария Николаевна Бысинаҕа. Күнүнэн бары Zoom-ҥа киирэн истээччилэргэ. Саҥам иһиллэр да? Саҥаҥ иһиллэр бэйэм Саҥам көстүбэт. иһиллэр дуо? Иһиллэр, иһиллэр. Аһа. Иһиллэр, Аһа. иһиллэр. Тоҕо? Бэйэм кэлэр икки. Бар, барбын экраҥҥа. Экраҥҥа баар саҥа иһиллэр. Аха. Кэллэр аһа Бу саҥа Бу кинигэбитин сырдынан сыдьаайан биһиги буламмыт, дууһабытын уган туран суруйаммыт, быйыл таһарбыппыт. Бу кинигэни билиһиннэргэ дьиҥэр биэрбиттэринэн связан кылгастык маннык диэн билиһиннэрэбин. Бу кинигэбитигэр элбэх балаһалардаах. Бастакы балаһатыгар күн сирин көрбүт кэрэ кыыс үлэһит үтүөтэ Любовь Дмитриевна Габышева диэн балаһатыгар кини бэйэтэ биографиятын уонна тус үлэтин историятын суруйан хаалларбыт архыып докумуоннарыгар олорон сурулунна, ону тэҥэ үлэтин кинискэтэ уонна наҕараадалар киирбиттэрэ. Иккис балаһаҕа Кытылак, кыталык кыргыттарым, мин кынаттарым диэн төрөппүт икки кыргыттара Арина уонна Уйгулаана, кинилэр оҕолоро Любовь Дмитриевна сиэннэрэ хайдах курдук ийэн-куойан туран ийэлэрин, эбэлэрин таптыылларын кини кытта бириэмэлээн хайдах үчүгэй атаарбыттарын туһунан уйаҕастык ахталлар. Үһүс балаһаҕа эйэҕэс эдьиийдэрэ үтүөнү эрэ түстүүр диэн балаһаҕа Любовь Дмитриевна алта бииргэ төрөөбүттэртэн саамай улаханнара, ол иһин кини бииргэ төрөөбүт балтылара уонна бырааттара суруйдулар. Кинилэр биир тылын этэллэр, кини биһиги ийэбитин солбуйбута диэн. Ийэлэрэ эрдэ олохтон баран Любовь Дмитриевна бу бырааттара бары ыал буолалларыгар, идэни талалларыгар куруук көмө күүс уонна кини кэллэҕинэ биһи дьиэбит ийэ бу сахалыы куттаах буолан сиэргэ-туомҥа үөрпүтэ диэн ахтан ааһаллар. Төрдүс балаһаҕа Аламаҕай аймахтара күннээҕи олохторугар тирэхтэрэ диэн балаһаҕа адьас бу Льва Дмитриевна ийэтинэн аҕатынан аймахтара бары сүгүрүйэн туран кинилэргэ куруук сүбэ-ама биэрэн туһунан ахталлар. Осама бу чугас аймахтара куруук киирэн кэллэҕинэ, даже кини оҕолоро бу Елена Баишева Саарка кини биэҕэ үгүс үчүгэй түгэннэри бэлэхтээбитэ диир. Евдокия, Диана, Зинаида Алексеевалар кининэн киэн туттабыт диэн кэрэ тылларынан түмүктүүллэр. Бэһис балаһаҕа ойор-тэбэр оҕо сааһын доҕотторо адьас биир паартаҕа, биир кылааска үөрэммит табаарыстар суруйаллар. Манна бары биир тылынан Любовь Дмитриевна спортсменкатын атаҕар уйунарын, хайдах курдук кини талааннааҕын, хомустуурун, оһуохайдыырын, ыллыырын, наар инники күөҥҥэ сылдьыбытын ахталлар. Холобура, Иннокентий Николаевич Аммосов просто кини ыллыырыттан оскуола эрдэҕиттэн астынарын учуутала саамай класспар тыбыс кыыһым этэ диир. Аны бу Захар Иванович Федоров бу Мырылаттан сэрии кэннинээҕи оҕолортон саамай бастыҥ ырыаһыппыт дьүрүскэн куоластаах диэн сыаналыыр. Алтыс балаһа бу сэбиэдиссэйдээтин тухары Федонтан тахса үлэлээтин тухары талан ылбыт идэтэ үлэҕэ интэриэс үөскэтиитэ, салайааччы сатабыллааҕа, сайаҕас сэбиэдиссэй диэн Таатта улууһугар алтыспыт сэбиэдиссэйдэрэ элбэх киһи ахтыыны биэрдилэр. Онтон мин биири тоһоҕолоон бэлиэтиибин, бу биһиги убаастыыр Ирина Михайловна Тихонова уһун кэмҥэ оттуттан тахсар сыл устата методистаан алтыспытынан кини Любовь Дмитриевна үлэтин үрдүктүк сыаналыыр, кини хаһаайыстыбаннайын, кини үрдүк билиилээҕин уонна биир интэриэстээх кэлэктииби түмэн үлэтэ ситиһиилээх диэн түмүктээбитэ. Сэттис балаһаҕа бииргэ үлэлээбит сылларбытын сайаҕастык саныыбыт диэн кини 1974 сыллаахха Амма кытылыта Чычымах нэһилиэгэр алын кылаас учууталынан үлэлээбитэ. Ити сайын кини манна кыыс оҕо аналынан ыал буолан олорбут кэмнэригэр элбэх учууталы кытта алтыспытын туһунан суруллар. Бу алтыспыт учууталлар бары Любовь Дмитриевна учуутал быһыытынан кыахтааҕын көрүнэн ийэтэ холбоһук салайааччытынан талбыттарын, кини иллэҥ кэмигэр нэһилиэккэ активистаан куруук кыттарын, оскуолаҕа үчүгэй түһүмэхтэргэ куруук ырыатынан-тойугунан эҕэрдэлээтин ахталлар. Ону тэҥэ бу манна Уолбаттан Тарасова Анна Павловна иитээччи кини курдук хаһаайыстыбаны сэбиэссэйи көрбөтөҕүм диэн уонна Винокурова Наталья Николаевна мин курдук дьоллоох киһи суох саамай-саамай үчүгэй сэбиэссэйгэ үөрэммитим, үлэлээбитим диэн ахтар. Ахсыс балааҕа иитээччилэр үтүө сүбэһиттэрэ диэн бу Таатта улууһун бары кини кытта алтыспыт педагогта киирэлэ, ону тэҥэ бу кэнники үс сыл курдук, икки сылтан ордук үлэлээбит бу Сулусчаан Оҕону сайына кииҥҥэ үлэлээбитин бииргэ алтыспыт кыргыттара ахтыы биэрдилэр. Бу Любовь Дмитриевна биһиэхэ хаамай үчүгэй өйдөбүлү хаалларда дииллэр. Өбүгэ сиэрин-туорун үөрэппитэ. Кини баарына улахан Дьулуруйа Ньургун Боотуртан олоҥхо туруорбуттарын хас биирдиилэрэ ахтан ааста уонна бэйэтэ билбэтинэн биһигини үгүскэ сахалыы кукка сүөргэ киллэрдэ диэн ахталлар. Ону тэҥэ эппитим курдук Таатта улууһуттан бу Анна Николаевна Канаева биир идэлээҕэ кинини олох үчүгэйдик сыаналыыр кими Любовь Дмитриевнаны уонна эдэр кэскиллээх фольклорист Попова Лариса Анатольевна ахтан ааһар. Бу кэнники сылдьыбыт Новосибирскайга сылдьыбыт бииргэ сылдьыбыт фестивальга сылдьыбыт салайааччыта Пелагея Николаевна кини талааны сүгүрүйэрин ахтар. Дьэ уонна саамай улахан балаһаны ылар Хатыҥчан оҕону сайыннара кииҥҥэ түбүктээх үлэтэ Үлэ ситиһиитэ диэн биир улахан балаһа буолар. Манна кини 34 сыл устата Уус Тааттаҕа оҕону иитиигэ сайыннарыга анаабыт сыллара ананнылар. Бастакы бала үс түһүмэҕинэн киирдэ. Манна ахтар саныыр сэбиэссэйдэр диэн Сэбиэскэй Союз саҕаттан үлэлээбит билигин бары бэтэрээннэр, дьиэҕэ олорор пенсионердар ахтыы бөҕөнү биэрдилэр уонна Любовь Дмитриевна бу биир коллективы түмпүтэ диэн хаһаайыстыбаннайын эмиэ ахталлар. Кини кудукарат дууһалаах сэбиэдиссэй кытта үлэлээбэтэхпит диэн ахталлар. Евдокия Николаевна Постникова иитээччилэрин оҕолорун курдук көмүскэһэрэ диэн кинилэргэ үлэлиир условияны тэрийэрэ уонна кинилэр тустарга күннэри-түүннэри сүүрэрэ ол иһин үгүс ситиспитэ диэн ааттар. Онтон билигин кинини кытта тэҥҥэ үлэлээн баран кэннигэр хаалбыт үлэһиттэргэ ананна үлэ үөрүүтүн уонна ситиһиитин билбиппит диэн. Бу балаһаҕа олох үгүс ахтыы киирдэ. Манна ахтыбыттартан холобура Мария Николаевна Ширяева ахтан ааһар 100 махтал тылларын эрдэ эппэтэхпин диэн уонна бу 100 махтал тыл эйиэхэ ананар, эйигин саныы сылдьаллар диэн билигин үлэлээн ааспыт, үлэлии сылдьар ииппит оҕолорун өссө ииппит, үөрэппит оҕолорун оҕолоро этиэхтэрэ диэн түмүктүүр. Туласова Варвара Васильевна, Любовь Дмитриевна сүрэх сылаһын олорго бэлиэ олохтообутун наһаа ирэхтээхтэр уонна мин үлэлээбит сылларым бу кини үлэлээбит саамай дьоллоох кэрэ сылларым эбит диэн ахтан ааһар. Онно өссө бу музыкальный үлэр Галина Гаврильевна Находкина үлэм диэн баран муннуккутаабыт сэбиэдиссэй кини буолар диэн наһаа үчүгэйдик бары ахталлар. Бу онтон бу хаамай үһүс түһүмэххэ киирэр истиҥ иһирэх тылларынан ахталлар диэн. Бу манна туох баар дьыссаат тех үлэһиттэрэ, ис-тас үлэһиттэр, ас астааччылар, таҥас сууйааччылара бары киирэн ахтыы суруйдулар. Уонна саамай сөбүлээбит диэн ахтыылартан быһа тардытахна Любовь Дмитриевна ис культурата үрдүгүн, мичээрдээбитинэн киирэн биһиэхэ үлэ ситиһиитин үөрэн кэпсиириттэн биһиги тулабыт сырдыыр этэ дииллэр. Холобура, бу Нестроев Дмитрий Георгиевич үлэҕэ киирбит күнүн куруук ахтар эбит. Кини бу бастаан кэлбиппэр миэхэ инструкция диэни киниттэн билбитим, үлэ инструкциятын. Ону тэҥэ куораттан кэлэн туран суруйбут. Ол курдук Кенлио дьиэмнэ кэлбит сураҕа сарсыардаттан бөөлүүн хойут кэлбит диэн бары чуумпуран кэтэһэллэр. Ой, аан аһыллар, саҥа иһиллэр түһэр, дорооболоруҥ диэн үөрбүтүнэн киирэн кэлэн биир-биир тех үлэһиттэригэр, повардаргар, иитээччилэргэ, оҕолорго кэһиитин туттартаан кылгас алгыс тылынан биэрэрин үөрэн-көтөн, мичилиһэн бары тарҕаарбыт диэн ахталлар. Өссө бу манна Хабарова Лидия Петровна, Любовь Дмитриевна улахан коллектив олохтообута уонна мин кинини тус бэйэм иккис ийэм курдук саныыбын диэн ахтар. Уонна бу үс түһүмэххэ бары ахтыбыт, үлэлээн ааспыт, тэҥҥэ үлэлээбит, киэх үлэһиттэр бары биири Таллар. Любовь Дмитриевна күһүн хортуоску кэмигэр саас хортуоскуну ыһыыга, күһүн хомуйууга, отону хомуйууга, аны сааскы ыһыаҕы түмүктүүргэ хайаан да барыларын ыҥыран бэтэрээннэри матарбакка, аны күрэхтэһиитэ саастарынан бары кытталларын курдук тэрийэрэ. Уонна саамай кини ыллыырын бары кэтээрбит, барыбытын эҕэрдэлиирэ, кини ыллыыра эппит сааһынан дьырылаан ааһара диэн бары олох наһаа истиҥник ахталлар. Эйэҕэс дьүөгэ, эрэллээх табаарыс туһунан үтүө өйдөбүллэр диэн балаһаҕа Уус Тааттаҕа кини киин олохсуйуоҕуттан ыла күн бүгүнүгэр олохтон барыар дылы алтыспыт дьоно бары ахтыы биэрдилэр. Наһаа үчүгэйдик Зинаида Петровна Баишева Быкроуну өбүгэ өбүгэ үөрэппитин олох улаханы сыаналыы. Петр Гаврилович Дягилев биир тылы буламмыт наһаа икки салайааччы үлэлээппит концертарга, хордарга сылдьарбыт диэн өссө кини ырыатын ыллаан кини номинацияҕа тиксибитин ахтар. Аны Акулина Корниловна Маркова ыаллыы олорбуппут кини сиэннэрэ мин оҕолорум тэҥҥэ биир дьиэ кэргэн курдулааппыттара дии Сандара Канаева мин олоҥхоҕо үөрэппитэ диир ийэтэ Татьяна Николаевна чычымах саҥаттан кинини мин убаастыын кини үлэтин сэҥээрэн ыллыырын диир Кривых Дария Гаврильевна кулууп үлэһитэ буолан туран кинини дьон-сэргэ куруук кэтэһэрэ ытыс тыаһынан көрсөллөр уонна толонуохтара суоҕа дьон-сэргэ сүрэҕиттэн сүтүө суоҕа диэнин түмүктүүр. Бу курдук өссө саамай уһуннук алтыспыт кэлиэҕиттэн орто дойдуга барыар дылы алтыспыт, кэрэ эйгэҕэ бииргэ хаампыт Карл Иванович Христофоров 80 сыллартан быһа алтыспыт Дмитриевнаҕына таптал ааттаах Таатта кыыһын үйэ-саас тухары саныы сылдьыахпыт диэн ахтан суруйда. Маны сэргэ кини Хатыҥчаан, Сулусчаан оҕону сайына киинэ ситиһиитэ элбэх лииһилла. Уонна бу Дмитриевнаҕа биир фольклорист Любовь Дмитриевнаҕа Габышева аҕа ананар истиҥ тыллар диэн төрөппүттэр махталлара киирдэ. Манна төрөппүттэр бары Уус Таатта, Ытык Күөл, Сулусчаан оҕону сайыннара киинин төрөппүттэрэ бары сүгүрүйэллэр уонна оҕолорбутун кыра эрдэхтэн фольклорга уһуйбута үөрэппитэ диэн биллэн турар Ольга туһунан элбэх хаһыакка статьяга тахсыбыттара бэйэтэ Ол Тааттаабышева диэн бу кини араас конкурстаргар ыллаабыт, олоҥхолообут, оһуохайдаабыт, хомустаабыт түгэннэриттэн кылаан чыпчаал буолбутуттан киирдилэр. Онно ити биир ырыатын бүгүн ровно истэн долгуйдум аҕай. Түмүккэ бу кинигэҕэ биһиги этиэхпин баарабын биэһэн икки сыл устата оҕо иитиитигэр бүтэһик күнүгэр диэри үлэлээн-хамсаан барбыт дьоһуннаах, килбиэннээх олоҕун Любовь Дмитриевнаны сырдаттыбыт. Уонна бу Амма Аччыгыйа этэн турар Кэрэттэн кэрэ диэн кэрэ кэрэтэ диэн киһи буолуох тустаах. Кырдьык даҕаны, кэрэ диэн тыл толору Любовь Дмитриевнаныга анаммыт курдук. Кини кэрэ дууһалаах, ыраас санаалаах, учуутал, иитээччи, фольклорист, сэбиэдиссэй, салайааччы. Кини кэрэ, күндү киһибит Любовь Дмитриевна. Уонна бу кинигэ ахтыы биэрбиттэргэ барыларыгар махтал тылын аныыбын. Оройгутугар күн тыгарын тухары орто дойду олоҕор олорор олоххут-дьаһаххыт олус кэрэ, уйгу-быйаҥ буоллун. Ровно 11 мүнүүтэ буоллун. Уонна биир мүнүүтэни ылабын мин бэйэм тус санаабын этээрибин. Мин Любовь Дмитриевна кытта төрдөн сылы быһа, төгүл төрдөн сылы быһа билистим мин эдэр эрдэхпиттэн кини миигин үлэһит буоларбар өйөөбүт киһинэн бастакынан кини буолар. Уонна этэргэ дылы мин кинилиин кэпсэтэрбин суохтаатым билигин. Кинилиин биһи куруук хөп буола-буола көрсөр этибит. Уонна биир саамай хаһан да умнубаппын. Уонна Любовь Дмитриевна ахтар түгэҥҥэ куруук ахтааччыппын. 1998 сылтан бу Томпо улууһугар 2005 сылга дыл федеральнай суол аһыллыар дылы ама ааспытын иһин, ама даан ардах түөн суоллары саппытын иһин, мин хаһан домнуон суоҕа эрэйдээх-буруйдаах Таатта улуу Уус Таатта суола бадараан күһүн саас ардахтаах бадараннаах суолунан күннэри-түүннэри айаннаатым ини, айаннаабатым ини, икки оҕону төттөрү-таары тастым ини, таспатым ини, улаатыннараммын билигин бу куракка олоробун. Ол оҕолору илдьэрбитигэр аҕаларбытыгар биһиги түүн буоллун, күнүс буоллун, Любовь Дмитриевна олорор дьиэтин тохсуйан киирэр этибит. Куруук биһигини көрсө, куруук биһигини атаарар. Оччолорго таксист суох, сотовай суох. Мин огнеопасный массыынанан барабын, эбэтэр ардахха сарсыарда давай биэскэ уһуннаран ыытар этэ. Паромҥа кэлэр күһүҥҥү туманнаах бириэмэлэргэ. Онон кыһалҕалаах эмитэ кини биһигини өйөөбүтэ. Ол иһин бу кини кинигэтигэр бэйэм кыаҕым баарынан үлэлээтим. Махтал барыгытыгар истибиккитигэр. Мария Николаевна кинигэни сиһилии билиһиннэрбиккэр махталбытын тиэрдэбин. Билигин санаатын үллэстэригэр тылы биэрэбин. Сулусчаан оҕо сайдар киинин сэбиэдиссэйигэр гражданскай килбиэн мэтээллээх Российскай Федерация үөрэҕириитин уонна иитиитин бочуоттаах үлэһитигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгунугар Елена Титовна Алексееваҕа. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу биһиги ытыктыыр, убаастыыр, ахтар-саныыр киһибит Любовь Дмитриевна кинигэтин биһирэмин кыттыылаахтара барыгытыгар эҕэрдэ. Биһиттэн мин булаттан ахтыыбар барытын суруйбутум. Билигин бу тыл этэр киһи наһаа элбэх ол иһин бу чопчу кинигэ таһаарыытыгар кылгастык отон хайдах үлэлээбиппитин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Оттон наһаа хомолтолоох биһиги олунньу 13 күнүгэр күтэрбиппит Любовь Дмитриевнабытын оннуттан дьоллоох Дьокуускай куоракка кистээн баран били аһылыгар олорон кыргыттарын кытта кэпсэппитим. Бу ийэҕит наһаа үтүө суобастаахтык өр сылларга оҕо эйгэтигэр таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлээтэ. Онон хайаан да кини кинигэлээх буолуохтаах диэн эппитим. Онтон дьүөгэбинээн ити Мария Николаевна наһаа дьону кырдатта кинигэни барытын. Мария Николаевнаҕа этэн, кэлин Ирина Михайловнаҕа кытта сүбэлэһэн, аты кинигэ тахсар буолбута. Мария Николаевна наһаа туохтук эппиэтинэстээхтик ылынан биир да күнү мүнүүтэни ыһыктыбакка сразу ылсан ахтыы хомуйан киирэн барбыппыт. Оттон мин кинигэ таһаарарга улахан уопутум суох. Бастакы кинигэм была оттон бу Хулущаным кинигэтигэр үлэлээбитим, бэйэм тэрилтэм кинигэтигэр уонна бу иккис кинигэм буолар. Оннуттан бу кинигэни таһаарарбар бэйэм эмиэ уопут ыллым. Мария Николаевна темпатыгар олорсоммун эмиэ төһө кыалларынан бириэмэм да суох буоллаан олох түүннэри-күнүстэри үлэлээн бардым бириэмэтигэр оҥорбутум ылыстыбыт уонна олох сылыгар таһаарыахпыт диэн былааннаабыппыт. Наһаа үчүгэй киһи ахтыы биэрдэ. Бары наһаа үчүгдүк ханыыллар уонна Мария Николаевна хас биирдии ахтыыны, бу статьялары барытын олох били учуутал курдук бэрэбиэркэлээн көрбүт киһи мин буллаҕым дии олох биир букватыгар уонна биирдэ эрэ буолбакка олох хаста хаста да көрбүтэ. Олору мин онно опыт ыллым, киһи хараҕа үөрэнэн хаалар эбит. Уонна дьэ наһаа үчүгдүк дьааһыннаата, барытын ити билигин эппитин курдук балаһаларынан барытын дьааһыннаан дьүчүкээн сүбэлэһэммит, киһи аайы кэпсэтэммит, хороҕор көрсөн олорон үлэлээн, үлэлээн ити балаһанан үчүгэй дьааһыннаатыбыт. Онтон мин өттүм буллаҕына ахтыы хомуйуута уонна дьэ бу хаартыскаларга, бу склейкаларга үлэлэстим. Бу эмиэ наһаа үлэлээх эбит. Уонна оттон барытын киллэрэн кэнники олох ситэрэн-хоторон Акулина Корниловна, Варвара Васильевна буолан наһаа чөдүк үлэлээтибит диэн олох бэлиэтээн этиэххэ наада наһаа түргэн темпалаахтык. Уонна саамай оттон кинигэ тахсар кыһалҕата буоллаҕына хаччы буолар, үп-хаччы буолар эбит. Онно буллаҕына кыргыттара Ариналаах Уйгулаана көмөлөстүлэр уонна бу биһиги Сулусчаан оҕону сайыннарар киин эмиэ бэйэбит сүккэн кылааппытын кылааппытын киллэрбиппит. Ону таһынан Бэйэм аймах буоларым быһыытынан оттон бу Любовь Дмитриевнаҕа кийиит буолабын уонна кийиит буоларым быһыытынан эмиэ оттон бу бэйэм чугас алтыһа сылдьар аймахтарбыттан эмиэ хаччы хомуйан эмиэ бу кинигэҕэ хаччы укпуппут. Уоннаттан бу хаартыскатын талыы эмиэ наһаа улахан туохтаах суолталаах. Мин булабы түгэнинэн туһанаммын Варвара Васильевна Таатта редакциятын аһа тугар бу үлэһитигэр Варвара Васильевна Башаринаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Мин биэрбит, биһи биэрбиппитин барытын бэйэтин олох профессиональнай таһымыгар ууран Любовь Дмитриевналыын Дмитриевналыын наһаа суохтуурун, сыаналыырын көрдөрдө диэн этиэхпин баҕарабын. Олох биһи твердой переплету баҕарбыппыт курдук наһаа үчүгдүк твердой переплеттаата, хаартыскатын барытын наһаа үчүгдүк талан уурда, ханнык баҕарар кинигэ иһин биир бу таһыттан сыаналанар буоллаҕа тэйэр хайатын уурда, хардааналаата, аны бу ааппытын эмиэ буларбытыгар эмиэ олох бары наһаа үчүгдүк үлэлээппит, эйэлээхтик уонна бу просто твердой переплеттаата, бу иһинээҕи оформлениетын барытын Варвара Васильевна олох бэйэтин тугунан оҥордобоҕо өттүнэн. Оннуттан бу узоругар эмиэ туспа туох буолар эбит, ыарахаттар баар буолаллар эбит. Манна бу Доргуев Петя, үчүгэй баайтык Петр оҥорон Варвара Васильевна бу бэйэтин олох сахалыы балаһа аайы сахалыы тыынын киллэрэн наһаа үчүгэйдик уурда. Уонна бу олох твердой үчүгэй кумааҕыга таһаарда диэн олох Варвара Васильевнаҕа махтал тылларбын тылларбытын биллэрэбит биһиги автордар төрдүөн. Уонна туох бу штрих-кодка штрих-код били кинигэни арыйда аныгылыы соҕус тыыннаан диэн бу штрих штрих-кодтар киллэрдибит. Бу биһи Любовь Дмитриевнабыт оҕор эйгэтигэр буолбакка бу культура эйгэтигэр бэйэтэ айылҕаттан талаана бу күөрэгэй куолаһын олох хааллараарыбыт үйэ тухары хаалларарга диэн бу манна үлэлииргэ бу мин үлэһитим иитээччим Захарова Наталья Ивановна бэйэтин олох сүккэн кылаанын кылаатын киллэрэн наһаа үчүгэйдик үлэлэстэ диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Кинигэ наһаа үчүгэй буолла. Бэйэм тутан баран кэлэ бара сылдьаммын редакцияҕа постоянно киирэммин көрөн тахсар этим, көрөн көннөрөн Варвара Васильевна эппитин батын толорон кинигэ наһаа үчүгдүк ситтэ-хотто диэн үөрэбин, махтанабын уонна сүбэ-ама биэрбит бары кыһаллыбыт дьоҥҥо Майя Гаврильевнаҕа, Ирина Михайловнаҕа, Акулина Корниловнаҕа, коллегаларбар Мария Николаевнаҕа улахан-улахан аймахтар ааттарыттан уонна бэйэм тус бэйэм ааттан махталбын тиэрдэбин. Миэнэ кылгастык итинник. Махтал Елена Титовнаҕа махтал. Билигин тыл барар. Таатта улууһа муниципальнай ситтэриллии баһылыгын социальнай политикаҕа солбуйааччыта Алена Гаврильевна Гуляеваҕа. Үтүө күнүнэн убастабыллаах биир дойдулаахтарым Елена Титовна, Кулина Корниловна, көрдөөххө бары билэр дьонум, үчүгэйдик билэр дьонум олорохут уонна бука бары бу тэрээһиҥҥэ тэрээһин кыттыылаахтара. Бу кырдьык бүгүн сырдыгынан сыдьаайар сырдык дууһалаах бу орто дойдуга бэйэтэ сирдээҕи аналын толорон наһаа үчүгэйдик икки кыыс оҕолонон ийэ буолан сиэннэри көрөн ону ити ааптардар наһаа үчүгдүк эппиттэр кырдьык иһирэх ийэ үтүө эбэ далбар хотун сэмэй дьүөгэ, истиҥ табаарыс, сатабыллаах салайааччы диэн олох саамай сөптөөх тыллар. Любовь Дмитриевна Габышева диэн биһи бары убаастыыр, ытыктыыр, киэн туттар, холобур оҥостор киһибит киһибитигэр анаммыт кинигэ презентацията мустан олоробут. Ото биһи бары билэбит Любовь Дмитриевна алын сүһүөх учууталынан идэтинэн алын сүһүөх учуутала уонна олоҕун бүтүннүү оҕо иитиитигэр, оҕону уһуйууга анаабыт киһи буолар. Любовь Дмитриевна биһиэхэ уустааттаҕа 1984 сыллаахха кэлбитэ. Уонна буолна Геондото оскуола үөрэнээччилэрэ этибит. Онно кыдьык норуот сөбүлээн сразу тутатына кинини сөбүлүү ырыатын сөбүлүү истибиттэрэ уонна ити кэмҥэ фольклор хайда эрэ умнулла сыспыта диэтэххэ сыспатын булуох хайда эрэ фестивалларга фольклорнай номер эрэ быһыытынан иин киирэр буола сылдьыбыттара. Манна буолна Любовь Дмитриевна наһаа үчүгэй тойуксут, хомусчут, оһуохайдыыр да этэ. Уонна буолна семейнэй ансамблынан кытталларын мин өйдүүбүн кыргыттарынан. Үгүс, үгүс фестиваллар кыттыылаахтара, үгүс конкурстар кыайыылаахтара. Онотон ити бу тэрээһин саҕаланыытыгар тыаһаабыт ырыа, ылламмыт ырыаны мин Любовь Дмитриевна ыллыыр ырыата диэн билэр этим оҕо сылдьаммын. Онтон улаатан бараммын биирдэ билбитим мин убайым Руслан Петрович ырыата буоларын, онуоха мин Любовь Дмитриевна ырыата диэн этим. Сөп. Онтон бу фестивалларга ити семейный ансамбл игин диэн саҥа киириитигэр кинилэр эмиэ бу дьиэ кэргэн кыргыттарынан наһаа үчүгдүк кыттаннар Дьон хараҕар бүтүн чэрчитинэн ити барытын хачы этилиннэ. Кини уһуйааччы, иитээччи, учуутал быһыытынан туох бар наҕараада ылыахтаах наҕараадатын барытын кэмигэр ылбыт эбит диэн киһи билигин үөрэрди. Уонна кырдьыктыы бу тоҕуһуну сыллартан үөрэхтээһин систиэмэтигэр саҥа сүүрээн сахатытыы диэн киирбитигэр бу манна дьэ Любовь Дмитриевна саамай олох дьиҥнээхтик, киэҥ далааһыннаахтык, былааннаахтык, оруннаахтык фольклору, олоҥхону кэлиҥҥи сылларга тарҕатыыга, уһуйууга, оҕолорго кыра детсад оҕолоругар, уһуйаан оҕолоругар Хара бу күн сириттэн барар диэри үлэлээн, арылы кустукка игин барытыгар сылдьан Сулусчааҥҥа ити үлэлиирин бары билэбит, үлэлээбитин билэбит. Үлэлээн бу үөрэҕи уонна өбүгэ үөрэҕин, абыычайын, сиэрин-туомун тарҕатыыга наһаа улахан кылаатын киллэрбитэ диэн бэлиэтиибит. Уонна автордарга бу бүгүн Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Суоров эҕэрдэ суругун ааҕан бараммын туттарыахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэйдик ытыктабыллаах Елена Титовна, Мария Николаевна, Акулина Корниловна, Варвара Васильевна. Эһигини кэрэ киһи Любовь Дмитриевна Габышева сырдык кэриэһигэр анаммыт сырдыгынан сыдьаайан кинигэ күн сирин көрбүт биһирэмин күнүнэн Таатта улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Алдан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, олоҕун бүттүүнүн оҕону иитиигэ анаабыт Любовь Дмитриевна Габышева дьоһун олоҕун сэһэргиир боччумнаах үлэ оҥоһуллан историяҕа тиһиллэн киирдэ. Бу биллэн турар эһиги кэнэҕэски кэнчээри ыччаттаргытыгар сүдү бэлэх буолар. Любовь Дмитриевна Таатта улууһа духовнай сайдыытыгар киллэрбит кылаата туохха да тэҥнэммэт. Кини кылгас эрээри чаҕылхай олоҕу олорон ааспыта, бэйэтин кэнниттэн кэрэчээн кыргыттара күн, кыргыттары сир, күн сирин көрдөрөн, ийэ буолар толору дьолу билбитэ. Любовь Дмитриевна олорон ааспыт чаҕылхай олоҕо кэнчээри ыччакка үтүө холобур буолар. Таатта улууһун муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Суоров. Бу маны тиксэриэхпит Елена Титовна бары автордарга Уонна кырдьык бу кинигэ таһаарыы диэн киһи олоҕун үйэтитии буолар. Бу маннаттан кыргыттара ити этиллэн аһарбытын курдук туох бар кинини тула алтыспыт дьон, чугас дьоно, бииргэ төрөөбүттэрэ, коллегалара, оҕолоро, сиэннэрэ бары бу манна наһаа үчүгэйдик ахтан аһарбыттара үйэ тухары өйдөбүл буолан инник сылдьар. Онон дьэ бу автордарга өссө төгүл барҕа махтал тылларын этэн туран кыргыттарыгар Аринаҕа, Уйгулаанаҕа, урут Бензина диир Уйгулаанаҕа наһаа дьоллоох уһун олоҕу, ийэҕит олорон ааспыт чаҕылхай олоҕун салгаан бу курдук өссө да ситиһиилээхтик уонна наһаа дьоллоохтук олоруоххут диэн эрэнэбит. Уонна биир дойдулаахтар быһыытынан эһиги ситиһиилэргитин, эһиги олоххутун истэ, билэ-көрө сылдьыахпыт диэн этэбит бу күн уонна барыгытыгар. бу тэрээһин кыттыылаахтарыгар бу билиҥҥи кэмҥэ биллэн турар доруобуйаны, дьолу, бары уһуннук олоруҥ уонна үтүөнү, сырдыгы эрэ кытта бары бииргэ буолуҥ диэн этэбин. Бүттэ, Акулина Корниловна. Спасибо, Алена Гаврильевна. Билигин тыл барар, Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтин фольклору сүрүннүүр специалиһыгар Майя Гаврильевна Егороваҕа. Үтүө күн буолуохтун, бүгүҥҥү бу биһиги сырдык киһибит аатыгар Любовь Дмитриевна уһуйааччыбытыгар анаммыт кинигэ биһирим кыттыылаахтара. Киһи бу биирдэ бэриллэр олоҕор үксүгэр бэйэтэ аҕа саастаах көлүөнэттэн сүбэһит, амаһыт, киһилээх буолар. Ол курдук миэхэ бу билигин культура эйгэтигэр үлэлии кэлбиппэр эмиэ итинник наставниктардаахпын. Аһа, кинилэр биһиэхэ, кинилэр миэхэ сүбэ-ама биэрэннэр, үлэм хайысхатын ыйан-кэрдэн биэрэннэр, тугу үлэлиэхтээхпэр сыал-сорук туруораннар, үлэбин хамса, үлэбэр хамнаспар көмөлөһөр дьоннордоохпун. Олортон мин олохпор дьолум диэн бу Любовь Дмитриевна миэхэ бу фольклор диэн наһаа уустук хайысхаҕа үлэлиирбэр биир сүбэһит, амаһыт буолбут ытык киһим буолар. Любовь Дмитриевна төрөппүт кыыһа ити Уруйдааналыын биһиги биир кэмҥэ биир көлүөнэ ыччат буоламмыт Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыга бииргэ үөрэммиппит. Онтон кэлэн бараммын бу культура эйгэтигэр эмиэ элбэх хайысхаҕа үлэлээммин, фольклорга үлэлии кэлбиппэр Любовь Дмитриевна Уус Тааттаттан Ытык Күөлгэ Хулушан десакка ананан үлэлээн киирдим диэн наһаа үчүгэйдик билсэммит. Студент кэмнэрбитигэр мин ааппын эмиэ элбэхтик истибит эбит кыыһыттан. Аһа, дьэ эн эбиккин дьэ бииргэ үлэлиэххэйин диэн наһаа үчүгэйдик алтыһан ааспыппыт, үчүгэй баайдык үлэлээбиппит. Бу фольклор оҕолорго бу оскуолаҕа киириэн саастаах оҕолорго хайдах киһи фольклорга сыһыарыахха сөбүн, хайдах үлэлиэххэ сөбүн, оннуттан кини хаҥаны наһаа түргэнник ылынар этэ. Били олох тэтиминэн тэҥҥэ олорсон иһэр этэ. Ону тэрээһиннэргэ даҕаны Любовь Дмитриевнаны куруутун мин элбэхтэ бу үлэм устатын тухары элбэлэ элбэхтэ усталаах туоралаах айаны айаннаабытым буолуо. Айан Кини бэйэтин элбэх кэпсээннээх буолааччы уонна ол кэпсээнин быыһыгар кини хайдах эрэ маннык үөрэтэн, онон оннук диэн сүбэ-ама биэрээччи буолар. Хэп, онуттан ол баран иһэммит күлсэн-халсан, аха, уонна маны оҥоруохтаах эбиппит бу тэрээһин кэнниттэн маны ылыахха наада, көрөрө майгынна бу маны тутуһуохха наада игин диэн наһаа үчүгүйдүк ыйан-кэрдэн биэрэр этэ. Хэп. Любовь Дмитриевна Наһаа талба талааннаах, ырыа диэтэххэ тиэппиккэ курдук ыллаан уонна туойан, оһуохайга даҕаны, аны бу үлэлии сылдьар коллективын куолаан олоҥхону толорууга биир бастакынан ылсан, иитээччилэр бары олоҥхону толорбуттара, холонон көрбүттэрэ. Ити наһаа үчүгэй сүүрээни киллэрбитэ, дьон дьон-сэргэ наһаа элбэх сэҥээриитин ылбыттара, ылбыта. Аһа, уонна оттон Оһуохайга бу илин эҥэрдэргэ бастакы миэстэни ылбыта. Кини Таатталы оһуохайы наһаа уратытык, наһаа үчүгэйдик таһаарар этэ. Любовь Дмитриевна хоспор наһаа үчүгэй күн курдук сыдьаайан киирэр этэ уонна хайаан да дьэ хумкатын ууран, хонун ууран, ачыкытын кэтэн, хумкатын ууран дьэ Уруучукалаах киирэн аттыбар олорон эрэ дьэ туох баарый диэн олох күнүнэн, чааһынан, ыйынан барытын хурунан ылар идэлээх этэ. Эп уонна ону даҕаны ирдиир бу тэрээһиммит ханна тиийдэ буолар дуо диэн хайаан даҕаны сибээскэ тахсар. Эп аха уонна Любовь Дмитриевна наһаа били туох Наһаа муодунай этэ эһэп. Ону биһиэттэн көр-нар курдук кэпсээтэххэ кини наар стильнэ баайытык таҥнар, чүөбэ шляпалаах буолааччы, чүөбэ баайытык шарфигын баанан киирэ, уонна кэнники буоха стиль таҥаһын наһаа чурубашкалаах буолар этэ. Онон наар этэн дьээбэлиир этим. Оо, Люба Дмитриевна ырбаахын ылсан баран биэрээр эрэ, инньэ диибит, наһаа күлэр этэ. Наһаа муодунайбын да дии-дии киэкилин иһигэр наһаа үчүгэйдик маннык эргийэн көрдөрө-көрдөрө, чэ бээ, үөрүү күлүү күлүүнэн үлэбитигэр киирдибит. диэн дьэ үлэбитигэр олоробут. Новосибирскайга ыыта сылдьыбытым фольклористар туохтарыгар конференцияларыгар улахан баҕайы региональнай этэ. Онно тиийэн наһаа элбэх хаҥаны биллим. Дьон сэргэ бөҕөтүн көрүстүм. Онно барарга дьэ тугу таннан барарын, тугу атыылаһыахтааҕын игин дьэ кэпсэтэн үөрүү-көтүү бөҕөтүн. Харын киһи наһаа харыһыйабын уонна наһаа суохтуубун билигин уонна ити кинигэ тахсыбытыгар наһаа үөрбүтүм. Онон бу кинигэҕэ үлэлэспит дьоммор Мария Николаевнаҕа, Лена Титовнаҕа, кини үлэлээбит коллективтарыгар, аймахтарыгар, оҕолоругар биһиэхэ наһаа үчүгэй бэлэх, үтүө өйдөбүл буолан кинигэ бэлэхтээбиккитигэр наһаа долгуйан тураммын үөрэбин уонна махтанабын. Майя Гаврильевнаҕа махтал. Любовь Дмитриевна Алдан нэһилиэгэр Хатыҥчаан оҕо сайдар киинигэр 1984 түөрт сылтан 2016 сылга диэри сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Кини табыллан, идэтин толору баһылаан, кыра оҕону иитиигэ сайыннарыыга систиэмэлээх, ис хоһоонноох үлэни тэрийэн, саҥаттан саҥа ньымалары киллэрэн ыыппыта. Билигин санааларын үллэстэн холбоноллоругар ыҥырабын, Уус Тааттаттан бииргэ үлэлээбит коллегаларыгар. Тыл барар Харыйачаан оҕо саадын сэбиэдиссэйигэр «Тепло сердца» диэт детям бэлиэлээх Мария Николаевна Ширяеваҕа. Бүгүҥҥү кэтэһиилээх, долгутуулаах үтүө күн үүммүтүнэн Биһиги бары ытыктыыр, сүгүрүйэр, киэн тутта кэпсиир киһибит Габышева Любовь Дмитриевна ананар күҥҥэ Уус Таатта Хатынчаан оҕо сайдар киинигэр өр сылларга бииргэ үлэлээбит ветераннара, бииргэ үлэлиир үлэлээбит Харыйачаан детсад үлэһиттэрэ «Сырдыгынан сыдьаайан» диэн кинигэ сүрэхтэниитигэр түмсэн олороллор. Бу кинигэҕэ эһиги баҕа санааларгыт Любовь Дмитриевналыын өйдүүн-санаалыын бииргэ буоларгытын туоһулуур ахтыылар тиһиллэн киирдилэр. Кинигэ инники олоххо иитээччилэргэ олус туһалаах, детсад сайдыытын историятын кэпсиир архив курдук оруоллаах күндү. Ол курдук дириҥ ис хоһоонноох саха омук быһыытынан кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбыт сахалыы куттаах, чэгиэн туруктаах, иитиллэн-такайыллан тахсарыгар сөптөөх анаарыылары ырытар, толкуйдатар, сирдэтэр сүдү күүстээх. Инникитин кини үлэлээбит үлэтин салгыы сайыннаран үлэлиэхпит. Ийэ тылын иҥэриммит оҕо бары өттүнэн сайдар, үүнэр, киһилии киһи буолан бигэ тирэхтээх буолар. Уус Таатта детсадын коллективын аатыттан Любовь Дмитриевна бииргэ төрөөбүттэригэр, кыргыттарыгар, сиэннэригэр бу кинигэ хомуллан тахсарыгар сүүрбүт-көппүт үлэһиттэргэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Махтал Мария Николаевнаҕа. Салгыы тылы биэрэбин Хатыҥчаан оҕо сайдар киинигэр Любовь Дмитриевнаны кытта бииргэ үлэлээбит, үрдүк категориялаах учуутал, методист, учууталлар учууталлара, Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна Евдокия Николаевна Постниковаҕа. Дьоннор, кэлин биһиги ытыктабыллаах дьүөгэбитин, салайааччыбытын Любовь Дмитриевна Гавришеваны тула кини олоҕун сырдата, кини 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 туһунан тахсыбыт кинигэ тула Микрофоҥҥа чугаһаан эрэ. А икки звугун араарар үһүгүн. Zoom икки звугун. Любовь Дмитриевна биһикки алтыспыппыт, үлэлэспиппит эр кэмҥэ детсадка мин оҕолорум сылдьыбыттара. Кини детсадыгар мин методиһынан тэбис-тэҥҥэ бииргэ хаамсан, биир санаанан, биир өйүнэн үлэлээбиппит. Любовь Дмитриевна национальнай концепция киирбитигэр олус да үөрбүтэ, өрө көтөҕүллүбүтэ. Оскуолаҕа төрөппүт кулууба үлэлээн, оһуохайы оскуола кылааһа бүтүннүү турунан үөрэппитэ. Эбээлэр, төрөппүттэр бары араас темаҕа Өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин сөргүтүүгэ күүстээхтик үлэлэспиппит, элбэхтик кини онно көмөлөспүтэ. Любовь Дмитриевна салайааччы быһыытынан начальнай кылааска кэлин кини детсадыгар методистыыр дьэ хайдах курдук кини үлэтигэр бэриниилээҕин, киэҥ билиилээҕин, дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаннааҕын, дьону кытта биир тылы булларын бара өттүнэн дэгиттэр сайдыылааҕын билбиппит. Та биир өйгө, биир темаҕа, биир өйдөбүлгэ киирэн оҕо иитиитигэр сайдыытыгар бу уустук үлэҕэ таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Онно кини сатабыла, толкуйа, дьону кытта өйдөһөрө биир сүрүн төһүү күүс буолара. Оҕону иитиигэ үөрэтиигэ бииртэн биир саҥаттан саҥа проектары толкуйдаан, ырытан олоххо киирэн иһэрэ. Олох сайдыытын кытта тэбис күрэхтэһиилэр ыытыллаллара, семинардар ыытыллаллара. Кини иитээччилэрин олус ытыктыыра, сыаналыыра, оҕолорун курдук көмүскүүрэ, кинилэри үрдүккэ тардара, биир эйэлээх коллектив оҥорбута. Иитээччилэр аттестацияларын кини наар үрдэтэллэригэр, үрдүк үөрэҕи ылалларыгар кыһанара. Бу детсад үлэтэ бүтүннүүтэ республика үрдүнэн тарҕаммыта. Кини детсада сыл бастыҥ детсады аатын ылбыта. Любовь Дмитриевна сүҥкэн үлэтэ кини үлэтигэр көстөрө. Хас биирдии Иитээччилэргэ компьютерынан, наглядный пособиенан, дидактическай материалларынан толору хааччыйбыта уонна ноутбук барыларыгар биэрбитэ. Иитээччилэр көҥүл тех средствоны туһаналларын, бэчээттииллэрин ситиспитэ. Хатыҥчаан оҕону сайыннарар кииҥэ толору хааччыллыылаах художественнай, танцевальнай, музыкальнай, физкультурнай заллар, логопед, робототехника, кукольнай кабинеттар, өбүгэ маллара музей, методическай хос тэриллэн таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Кини итинник эйгэни тэрийэн, бу кини иитэр, үөрэтэр үлэтэ түмүктээх уонна олус таһаарыылаах этэ. Төрөөбүт ийэ тылын оҕолорго олус үчүгэйдик иҥэрэрэ. Кини хомус тыаһын тыаһаттаҕына, оҕолор төһөлөөх тайдаараларын уу-чуумпу буола түһэллэрэ. Олоҥхолоон бардаҕына, хайдах да бэйэлээх мэниктии сылдьар оҕо кинини сэргээн истэрэ. Ол хаами дьиктитэ. Кини кырачаан быкайкаан оҕолору олоҥхо дьикти эйгэтигэр сирдээбитэ буолар. Онно кини туспа ньымалааҕа, туспа көрүүлээҕэ, бу төрөөбүт тылын иҥэрбит оҕо хаһан баҕарар олорор үчүгэйдик этэҥҥэ сылдьыа диэн куруутун этэрэ, такайара. Уонна төрөөбүт тылгытын хаһан даҕаны умнуман, кинини туттан үөрэниҥ, үөрэтиҥ, оҕолорго тириэрдиҥ диэн куруутун этэрэ. Любовь Дмитриевна туһунан бу кэрэ үчүгэй баҕайы кинигэни таһаарбыт. Ааптардарга биһиги олус долгуйан туран махталбытын тириэрдэбит. Бу кинигэ кини үлэлээбит үлэтин бүтүннүү сырдатар. Кини фольклорист эрэ быһыытынан буолбакка, хомусчут эрэ буол, тойуксут эрэ буолбакка, өссө кини хаатыскаҕа түһэрэр этэ. Төһөлөөх элбэх хаатыска мунньуллан, планшет буолан сытарый, ону баһаалыста харыстаан, саҥаттан туохха эрэ саҥа тэрилгэ киллэрэн, музейга туттарарга буоллар. Кини видеоҕа устара бэйэтэ видео, видеоҕа история онно бүтүннүү устата историята барыта сытар. Ол видеоны эмиэ саҥа искэҕэ түһэрэн эмиэ үйэтитэргит буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Кини өссө ону таһынан төһөлөөх элбэх ырыата, мунньуллан сытарын эмиэ үйэтитиэхтэрэ диэн инники бу иитээччилэргэ даҕаны эрэнэбит, күүтэбит. Евдокия Николаевнаҕа махтал. Билигин салгыы тылы биэрэбин. Бу Любовь Дмитриевна бииргэ төрөөбүт балта Мырылаттан холбонон олорор. Ону кини билигин бу үлэтигэр быраарыктыыр үһү, ол иһин киниэхэ билигин тылы биэрэбин. Феврония Дмитриевна, баалыста. Үчүгэй тылары дьүүллэр. Дорооболору. Дорооболору. Иһиллэр да? Иһиллэр. Дорообо, иһиллэр. Аха. Үтүө күнүнэн, хааскы сылаас күнүнэн уонна биһиги эдьиийбит сырдык чаҕылхай, кэрэ үөрэ-көтө сылдьар киһи наар барытыгар сүбэлиир, мындыр өйдөөх. Биһи баччааҥҥа дылы кини иитиитинэн улаатан кэлбиппит. Уонна кини буоллаҕына үлэһитин, олоххо дьулуурун үчүгэй сир биһиги бэриниилээҕин биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт уонна киэн туттабыт. Кини наар саҥаттан саҥаны толкуйдуура, саҥаны көрдүү сатыыра, киллэрэ сатыыра. Уонна бу эдьиийбит кинигэтэ тахсыбытыгар биһиги улаханнык үөрдүбүт, долгуйдубут. Уонна кинигэ үлэлээбит үөлээннээхтэригэр, бииргэлээбиттэригэр, көмөлөспүттэригэр, биир кылаастарыгар махтанабыт улахан. Кинигэ хатта халыҥ таастаах, элбэх лиистээх, үйэлээх кинигэ буолбутунан өр кэмҥэ сылдьыа диэн иэнтэн сиэҥҥэ оҕоттон оҕо барыаҕа диэн кинигэни үрдүктүк үчүгэйдик сыаналыыбыт. Уонна бу кинигэни таһаарбыт дьоннорго барыларыгар махтанабын, барыларыгар үчүгэйи, кэрэни баҕарабын. Бары доруобай, бары үөрэ-көтө үлэлии сылдьаргытыгар баҕарабын уонна кыргыттарыр Аринаҕа, Уйгулаанаҕа, кини оҕолоругар эмиэ үчүгэй баҕарабын. Барыта этэҥҥэ буоллун. Феврония Дмитриевнаҕа махтал, биһиги эйигин көрөн наһаа үөрдүбүт. Любовь Дмитриевна тыыннаҕар мин эһигини бу манна Ытык Күөлгэ үлэлии кэлбитигэр көрсөн турабын дии, уонна билиэгэ эйиэхэ эмиэ үтүө уһун доруобуйаны, уһун ол дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Махтал. Тылы биэрэбин, уһун сылларга бииргэ алтыһан үлэлээбит, ытыктыыр дьүөгэтигэр үлэ ветерана, сүрэх сылааһын оҕолорго бэлиэлээх Петрова Татьяна Васильевнаҕа устааттатта. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн биһиги бүгүн Любовь Дмитриевна кириэһигэр тахсыбыт кинигэни презентациятыгар кэлэн олоробут. Мин манна бу кинигэни таһаарбыт, сүүрэн-көтөн, түмэн таһаарбыт дьоҥҥо барыларыгар улаханнык махтанабын. Любовь Дмитриевна дьэкирдьэк киһи киэнэ бастыҥа, эйэҕэһэ, үтүөтэ, биһиэхэ үчүгэй салайааччы, өр сылга биһигини кытта тэбис-тэҥ үлэлээн кэллэ, биһигини барыбытын харыстаан. Туох да үлэ чэпчэтэр туһугар туох сыратын барытын уурда. Любовь Дмитриевна биһиэхэ бу Уус Тааттаҕа 84 сыллаахха кэлбитэ. Олоху баар курдук өйдүүбүн. Күһүн этэ, атырдьах ыйыгар биһиги эримиҥҥэ сылдьарбыт бука бары олоруттахпына икки быыкаа кыргыттарын иннигэр уктан олбуорга киирэн кэлбитэ. Оо, хаҥа биэдисэй кэлиэхтээх этэ. Любовь Дмитриевна олох истэ да иликпит, көрө да иликпит. Сэбиэдисэй хаҥа биэдисэй кэлэр эрэ диэн истэр этибит. Дьэ бары үөрэ-көтө көрсүбүппүт. Кини эмиэ биһигини наһаа үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Олох эдэр, тэлибирии сылдьар, саҥалаах-иҥэлээх, үчүгэй баҕайы күөс эрэ тиийэн кэллэ. Ол күнтэн диэри бу 2016 сылга диэри дьэ бары үлэлээн-хамсаан кэллибит. Любовь Дмитриевна туох да бэртээхэй киһи, холкута, Бу икки чэкэтэ сүүстэн тахса сүүстэн тахса оҕолоох детсадка сэбиэдиссэйинэн үлэлээтэ. Биһиги кинини ытыктыырбыт, кини биһигини барыбытын туох воспитатель буоллун, тиэх үлэһиттэр буоллун, бу кими да туспа туппакка барыбытын биир киһи курдук көрөн-истэн олох кини дьаһалыгар үөрэнэн хааллыбыт. Бу өр өр сыла ол гынан баран наһаа түргэнник ааспыта. Бу ити кини үлэлиирин устата мин ити кухняҕа үлэлээбитим. Отуттан тахса сыл. Онтон кини баарына пенсия пенсияҕа тахсыбытым. Төһө да мин пенсияҕа таҕыстарбын, мин детсадпын кытта ситим мин олохтоспатаҕым. Бары эйэ-дэмнээхтик куруук наар үөрэ-көтө сылдьара. Үлэ биһиэхэ улахана үксэ илиинэн үлэтэ, куукунаҕа оһох оттуута, оттуулаах исписээннэ уот оттооччу баар. Ону кини биһиги үлэбитин чэпчэтээри, куукуняны сылаас гынаары биһиэхэ хоруой отопление киллэрбитэ уонна үөрбүппүт даҕаны. Кини да үөрбүтэ, биһиги да үөрбүппүт. Кэллэхпитинэ сылаас кухня оннук. Онтон ити 65 сааһым ылбыппыт. Дьэ онно кини маннык диэн эттэ. Этим хайдах эрэ бүтүөх курдук хаҥарбыта. Ону буоллаҕына бүтүмэ диэтилэр быһыылаах, ону бүтүмэҥ ону эттэччэ сааспар бөҕө буоллаҕа. Биһиэхэ атын сэбиэдиссэй кэлэрэ биһиэхэ оччо аммаппыт. Оттон үөрэх ити оҕолору үөрэтии, оҕолору такайыы туһунан ол детсадка үлэ-хамнас бөҕө, эдэркээн баҕайы кыргыттар баспытааталлар, бары Любовь, Любовь Дмитриевна бары убаастыыллар. Уонна туохха кулуупка бары дьэ ансаамбыллаахпыт, хуорга бары кыттабыт, туох буолар мероприятиеҕа барытыгар үөрэ-көтө кыттабыт. Сыанаҕа таҕыстаҕына Любовь Дмитриевна олох атын буолан көстөр. Тупсар, өссө улаатан хаалар курдук, кини кэрэ куолаһа уу ньиргийэн үчүгэй даҕаны. Ол мин эрэ сөбүлээбэт буолбатахпыт. Бу Уус Таатта олохтоохторо Любовь Дмитриевна ыллыырын наһаа да сөбүлүүр этибит. Онтон онтон ити мин туохха бараартым Ытык Күөлгэ, ону Ытык Күөлгэ бараардахпына хомуоннастым. Оны эттим Любовь Дмитриевна, дьэ тугунаһа дьаан диэппин дьэ таҥас түктүү турабын. Бу ити олунньу 12 күн этэ. Арсыны туохха куоракка бардым. Ыллыыбын эн улускун диэҥҥэ диэтэ. Ээ, истибиппит биһиги Львов Дмитриевна барар үһү диэн. Ону миҥэ тугунан бараҕын диэбэтим. Мин хайдах эрэ санаабытым тугунан барара оҕолоро кэлэллэрэ дуу тугунан тугунан таксинан барара дуу диэн. Онтон кэпсэттибит үчүгэй баайтын уонна эттим дьэ Любовь Дмитриевна мин балыыһа сылдьаммын атаҕым дэлби ыарыйда кыайан кэлиэ суохпун дуо дьэ көрсүөхпүт көрсүөхпүт этэҥҥэ ыллаа тиийэн кэл диэммит ону кини буоллар маннык диэтэ хата туох куоластаарыҥ дуу диэтэ ээ куоластаан бөҕө буоллаҕа дии биһиги бары үөрэ-көтө дьиэбитигэр иккиэ этибит ол балыыһаҕа сылдьарбыт ол мин бэстилиэнэй көрсүүм этэ кинини ону үчүгэй киһи хаарыаннаах дьүөгэбит да буолуо бары аймах курдук буолан хаалбыппыт наһаа хомойбуппут просто итэҕэйбэтэхпит итинник туох кылгас баҕайы туохха итинник түбэлтэҕэ түбэһэн хаалбытым. Инньэ оҕолоругар икки кыыһыгар Ариналаах Уйгулаанаҕа бары үчүгэйи баҕарабыт, үчүгэйдик этэҥҥэ ийэлэрин хаан да умнубатыннар, ийэлэрин куруук өйдүү саныырыттыннар, бу биһиги дьэ саппыт кэллэхтэринэ биирдэ эмэ сылдьан биһиэхэ барбытыгар да сылдьан аастахта биһиги кинилэри билбэппит. Бары үчүгэйи баҕарабын оҕолорго. Кыайаны Татьяна Васильевна истиҥ иһирэх ахтыы оҥорбуккар махтанабын. Билигин салгыы тылы биэрэбин. Сүрэх сылааһын оҕолорго билиилээх үлэ ветерана Наталья Федотовна Голиковаҕа. Үтүө күн буоллун. Анатолий Федотовна звуккутун холбоон эрэ. Варвара Васильевна звуга баран хаалла. Аха, холбоотубут. Үтүө күн буоллун. Бу хиппи-хоппут үчүгэй баайы кинигэни тутаммыт үөрэн махтанан сылдьабыт. Баайын биэрбиттэрэ. Уонна буоллаҕына Любовь Дмитриевна Лин 1994 сылтан 2006 сылга дылы ол аата 22 сыл кини детсадыгар иитээччинэн үлэлээбитим. Ону мин наһаа уһуннук эппэппин. Кини кини туох Бу 22 сыл устата Любовь Дмитриевна халалтатынан бу детсад Оҕайдар киинэ буолуор дылы ситимнээхтик үлэлээппит. Кини иитэр үлэни олох ситимнээхтик үлэлиир ирдиир этэ. Уонна бу 22 сыл устата олох бүлүтүөн да ылбакка үлэбитигэр үөрэ-көтө оннук үлэлээн ааспыппыт. Оннуттан бу кинигэҕэ үксэ киирбит, ону махтанабын. Уонна Любовь Дмитриевналыын биһи бүтэһиккэ туохха Ытык Күөлгэ киниэхэ хонон ааспытым. Оонньоон сыппыппыт диэбиккэ дылы. Ону доруобуйам мөлтөөтө диэн эппитэ уонна наар кини үлэтинэн Олорбута уонна наар кэпсэтиибит диэн оҕо оҕолор ситиһиилэрэ айах куонкуруска баран кыттыбыта диэн дьэ оннук наар биһи үлэбит туһунан кэпсэтин оннук ол саас арахсыбыппыт. Аны истибиккитигэр махтал кылгастык ахтыы бу манна хоруйбутум кинигэҕэ киирбит этэ. Наталья Федотовнаҕа махтал. Ыраах байыттан хааман кэлэн бу холбонон кэлэҥҥин бэйэн санаҕын тиэрдибиккэр. Билигин тыл барар, үрдүк категориялаах иитээччи, Хатыҥчаан оҕо сайдар кинигэр бииргэ үлэлээбит, сүрэх сылааһа оҕолорго бэлиэлээх, сырдыгынан сыдьаайын өйдөбүнньүк кинигэ авторыгар Варвара Васильевна Туласноваҕа. Зувуҥ суох дии. Варвара Васильевна зувугун кэлбэт. Зувукпун холбоотум аха. Үтүө күн буолуохтун. Бу Любовь Дмитриевна кинигэтин Икки тула зувуккутун кэпсэтэ ырааннар. ахтар олорор истээччилэр, көрөөччүлэр. Варвара Васильевна икки зувуккутун араарын эрэ. Зуму икки зувуккутун араарын. Эхалыыр. Ханнык звук араарын? Эхо, эхо бар. Эхо бар дии. Бэйэм киэммин араарабын да? Хо хо анара атын киһи киирэр. Анараа атын киһи ким баар үс холбонон олорор, икки холбонон олорор дии. Сан сүөн араары? Итини араарам. Бу манка помехалыт. Иһиллэр да? Дьэ үчүгэй буолла. Ким эрэ бар. Сырдыгынан сыдьаайан диэн кинигэ аата этэринии Любовь Дмитриевна олус сырдык, ыраас санаалаах үтүө Син салайааччы биир этэ. син биир аҕалаах. Аха, чуону манар Икки зумнаах киһи атын хоско таххан биэрдим. Икки зумнаах киһи атын хоско араарды. Иһиллэр да? Эхо бар. Ити иккис зумнаах икки зум бар ара биэханары. Үс зум барды. Таҥастылар эрэ бары. Да? Иһиллэр да? Иһиллэр. Иһиллэр да? Аха. Тити туохпутун кыччаттыбыт экраммытын. Любовь Дмитриевна 1984 сылтан бу 16 сылга дылы уопсайа 32 сыл Хатынчаан оҕо сайыннарар киинигэр детсад сайдарын туһугар кэлэр кэнчээри ыччаттары фольклор кэрэ эйгэтигэр иитэн, үөрэтэн, такайан, бэйэтэ элбэх кылаатын киллэрэн үлэлээбитин туһунан бу кинигэҕэ элбэх киһи үтүө тылынан ахтыбыттара туоһулуур. Мин Любовь Дмитриевнаны кытта уонча сыл бииргэ биир санаанан халайтаран таһаарыылаахтык үлэлээбиппит. Ол сылларбын куруук күндүтүк саныыбын. Бу кинигэ 2000 сылтан күһүнүттэн хаалаан ахтыы хомуллан хуруллан барбыта. Уопсайа Уус Тааттаттан 34 ахтыы хомуллубута. Онтон 13-э Хатыҥчаан оҕону хайыннарар киин бэтэрээн үлэһиттэрэ суруйбуттара. 19-һа күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьар иитээччилэр, үлэһиттэр икки уонна төрөппүт бэйэлэрэ хайдах Любовь Дмитриевна кытта хайдах үлэлээбиттэрин ис сүрэхтэн истиҥник суруйан биэрбиттэрэ. Любовь Дмитриевна бары билэрбит курдук олус хаһаайыстыбаннай салайааччы этэ. Ону туоһулуур күн бүгүнүгэр тиийэ тутта сылдьар туох баар бу техническэй компьютердарбыт, ноутбуктарбыт, принтердэрбит, миэбэллэрбит киһи ааҕан сиппэт элбэх. Ону таһынан кини иитээччилэр билиилэрин таһынан үрдэтэргэ олус болҕомтолоохтук сыһыаннаһара. Ол курдук учуутал идэлээхтэр биһиги элбэх этибит. Ол учууталлары биһигини хайаан да иитээччи идэтигэр үөрэниэххитин наада диэн күһэйэн кэриэтэ үөрэттэрбитэ. Уонна иитээччи көмөлөһөөччүлэрин эмиэ иитээччи идэтигэр үөрэттэрэн күн бүгүнүгэр дылы махталбыт муҥура суох. Любовь Дмитриевна бэйэтин холобурунан биһигини элбэххэ үөрэппитэ. Ол курдук ыллыырга көҕүлээн Иэйии ансаамбыл бу детсад иһинэн тэриллибитэ. Ону таһынан Матрена Васильевна Максимова аатынан народнай хор га киллэрэн детсад хас да үлэһитэ билигин даҕаны ыллыы туойа сылдьабыт. Түгэнинэн туһанан бу Любовь Дмитриевна кинигэтэ тахсыытыгар күүс-көмө буолбут, сүбэ-саргы буолбут Мария Николаевнаҕа, Елена Титовнаҕа, Акулина Корниловнаҕа махтал тылларын этэбин. Ону таһынан бу бииргэ үлэлии сылдьар кыргыттарбар махталыныахпын баҕарабын. Баша Варвара Викторовнаҕа, Нестроева Оксана Семеновнаҕа, Туласынова Анна Ильиничнаҕа. Бу ахтыы хомуллуутугар, бэчээттииргэ, хаартыскалары наардыырга уонна бу кинигэни түҥэтии өттүгэр күүс-көмө буолбуттарыгар махтанабын. Күндү киһибитин убаастыыр сэбиэдиссэйбитин Любовь Дмитриевнаны тыыннаахпыт тухары умнуохпут суоҕа. Куруук биһиги өйбүтүгэр, санаабытыгар сырдык сулус буолан дьаайа сылдьыаҕа. Махтал Варвара Васильевнаҕа. Билигин салгыы холбоноругар көрдөһөбүт. Үрдүк категориялаах иитээччигэ 2009 сылтан 2016 сылларга профком председателинэн үлэлээбит Оксана Семеновна Нестроеваҕа. Үтүө күнүнэн Үтүө күнүнэн. Сырдыгынан сыдьаайан диэн олус үчүгэй, дириҥ ис хоһоонноох, истиҥ кинигэ тахсыбыт үөрүүлээх презентациятын кыттыылаахтарыгар Уус Тааттатааҕы Харыйачаан детсад коллективын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ. Убастыыр сэбиэдиссэйбит Любовь Дмитриевна 34 сыл устата салайан кэлбит Хатыҥчаан оҕону сайыннарар киинэ улууска, республикаҕа үлэтинэн-хамнаһынан, суолунан-ииһинэн, үлэтэ таһаарыылааҕынан, ситиһиитинэн биллибитэ. Кини үлэтигэр салайааччы киһи быһыытынан олус ирдэбиллээҕэ, туруоруммут сыалын сүүрэн-көтөн, кэлэн-баран, киирэн-тахсан, хайаан даҕаны ситиһэн баран тиийэрэ, хас биирдии үлэһитигэр ис дууһатыттан кыһаллара. Ырыаһыта, тойуксута, чабырҕахсыта, хомусчута, норуот фольклорун барытын иҥэринэ сылдьан үөрэтээччи уонна тарҕатааччы. Ити барыта кини салайааччы, иитээччи быһыытынан үрдүк маастарыстыбатын, үлэтигэр айымньылаах сыһыанын көрдөрбүтэ. Любовь Дмитриевна биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар чахчы үлэтигэр бэриниилээх, айылҕаттан айдарыылаах, талааннаах уһуйааччы быһыытынан хаалар. Кини олорбут олоҕо, үлэтэ биһиэхэ холобур буола турар. Сахалыы куттаах, үтүө санаалаах, киһини өйдүүр, өйүүр сэбиэдиссэйи кытта үлэлээбит сылларбытын олус күндүтүк саныыбыт уонна кыргыттаргар, дьүөгэлэригэр, коллегаларыгар Любовь Дмитриевна туһунан олус үчүгэй кинигэни таһаарбыккытыгар махталбытын биллэрэбит. Оксана Семеновнаҕа санааҕын үллэстибиккэр махтал. Билигин тылы биэрэбин үрдүк категориялаах музыкальнай салайааччы Хатыҥчаан оҕо сайдар киинин Сүрэх сылааһын оҕолорго үлэлээх Галина Гаврильевна Находкинаҕа. Эмиэ яхалаах. Үтүө күнүнэн. Иһиллэр да. Иһиллэр да. Чэ балла. Иһиллэр да. Бу өссө бидитүө күнүнэн бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн. Любовь Дмитриевна туһунан олус истиҥ тыллардаах, элбэх кини бииргэ улааппыт, бииргэ үлэлээбит, алтыспыт дьоннор бэйэлэрин санааларын, өйдөбүллэрин суруйбут истиҥ сылаас тылларынан суруллубут «Сырдыгынан сыдьаайан» диэн кинигэтин биһирэмин күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу кинигэҕэ наһаа үчүгэйдик кини олорбут олоҕо, үлэлээбит, сыраласпыт үлэтэ барыта олус олус үчүгэйдик тиһиллэн, саас-сааһынан барыта тиһиллэн суруллубута. Бу ааптардар ис сүрэхтэн ылсыһан, олох кыһаллан оҥорбуттара көстөр. Манан туһанан мин ааптардарга олох барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу кинигэни ааҕаларын киһи туох баар урукку кэмнэри барытын санаан, уйадыйан да ылаҕын. Уопсайынан ааҕарга наһаа үчүгэй. Киһи бииргэ үлэлии сылдьан урут Олорор Любовь Дмитриевнаны наар оттон аттыбытыгар сылдьыа, ханна да барыһуоҕа дии саныырбыт эбитэ буолуо. Отой эдэрбит бэрт буолуо, улаханнык токкуйдаабат эбиппит. Кини хайдах курдук киэҥ туох толкуйдааҕын. Туох баар ити ыытар тэрээһиннэрэ барыта ынырыктык токуйдаан оҥорор эбит. Детсад иһигэр ити мин кэлэрбэр шестилетка аһыллыбыта, ынырык бэртээхэй улахан дьиэ. Онтукатыгар туох баар хоһо барыта эрдэттэн толкуйданыллыбыт. Ынырык үчүгэй музей хоһун олох билигин да саныыбын ээ. Наһаа да үчүгэйдик тэрийбит эбит. Туох баар ыалынан, ыалтан барытыттан көрдөһөн, кимиэхэ эрэ хакаастаһан, араас былыргыттан саҕалаан тэриллэри барытын оҥотторон, даже мин ити саныыбын ээ, мин ийэм ол музейга балык тириитинэн суумка тикпитин өйдүүбүн. Уонна өссө биир тугу эрэ тикпитэ. Наһаа да үчүгэйдик инник кини токкуйдаан бу саха оҕотугар именно сахалыы өйдөбүл баар буолуохтаах диэн толкуйдаан оннук оҥортоҕо дии. Өбүгэлэрбит малларын, туттар тэриллэрин, олох туох барыта баар этэ. Наһаа да үчүгэй этэ ол музей. Уоннаттан ол ити аҥардас ыытыллар ол туохтарбытын, утренниктарбытын барытын кыдьыгэтэргэ олох хаацкаҕа хайаан да түһэриэхтээх. Аны оччолорго ынырык ыарахан ити видео устар тэриллэрэ улахан баайалар этэ дии былыр. Ол ону дьэ ханныгар олох үнтүһүгэн болорор. Олох хайаан да устар. Ол ынырык элбэх хас эмэ дьааһык видео барыта ынырык үчүгэйдик дьигинэн баар ээ. Ону барытын аныгы туоха кыдьык көһөттөрөн олох инник көрөн кэнники көрө сылдьарга наһаа наадалаах буолуо эбитэ буолуо дии. Наһаа элбэх материал баар. Тоҕо кэнники туох диэхпиний Үксүнэн үлэлээбит сылларбын наһаа үчүгэйдик саныыбын. Истиҥник саныыбын. Этэллэригэр дылы кырдьык биһиэхэ эдэр үлэһиттэргэ олох икки сии курдук этэ. Үтүө истиҥ иһирэх өйдөбүл курдук бу наһаа үчүгэй кинигэни көрө сылдьан, ааҕа сылдьан куруутун биһиги өйбүтүгэр Любовь Дмитриевна кырдьык даҕаны олох сырдьыгынан сыдьаайан сылдьыаҕа. Махтал. Галина Гаврильевнаҕа сүрдээх истиҥ ахтыы оҥорбуккар махтал. Кырдьык даҕаны бу Любовь Дмитриевна мунньубут, устубут өйдөбүнньүк видеоларын билиҥҥи үйэҕэ оцифровкалатыы буолар буоллар наһаа үчүгэй буолар эбит диэн митиннэбэ толору сөбүлэһэбин. Уонна биһиги Любовь Дмитриевнабыт Сахабыт сирин томороон тымныыта сатыылаабыт кэмигэр тохсунньу 18 күнүгэр 1948 сыллаахха тоҕус томтордоох хатыҥ чараҥнардаах кэрэ кыраһыабай айылҕалаах Чурапчы оройуонун Тэйэр хайалаах Мырыла нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Билигин санаатын үллэстэригэр тылы биэрэбит. Оҕо сааһын аргыһа, Хатылы оскуолатыгар бииргэ үөрэммит кылааһынньыгар Болтоҥо нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Российскай Федерация үөрэхтээһинин бочуоттаах бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитэ Захар Егорович Егоровка баһаалыста. Ой. Ой, бырастыы гынан кини хуох эбит оччоҕуна билигин тылы биэрэбин. Захар Иванович Федоров холбоноргор көрдөһөбүт. Кэллим да. Дорооболорун. Ытык Таатта дьоно эргэтэ дорооболорун. Иһиллэр да хаҥам? Иһиллэр. Аха. Ити Мырыла, наар Мырыла нэһилиэгэ дииллэр. Биһи Мырыла нэһилиэгэ диэн буолбатахпыт. Биһиги Мырыла дэриэбинэтэ буолла нэһилиэнньэтин аата. Нэһилиэкпит аата Холуйап Нээссэр Саабыс аатынан, ол иһин Солбуйап нэһилиэгэ диэн буолар. Ону ити аан дойду дьоно барыта Мырыла нэһилиэгэ да Мырыла нэһилиэгэ дииллэр. Оннук буолбатах. Ити Кыыс Амма кытылыгар Тэйэр Хайа утары турар Хардааннаах кырдаллардаах үтүөкэн дойдуга биһиги оҕо ааспыта ааспыта. Ону Оһуйа Митэ убайбыт Оһуйа Дмитрий Дмитриевич хоһоонуттан биир строканы быһа тардан кыратык иһитиннэриим. Көччөх кус кэриэтэ көрүлээн, көстүбэт кынакка уйдаран, көттө дии, оҕочоон саастарбыт тапталлаах Аммабыт биэрэгэр. Ити биһиги оонньоон көрүлээн, ыллаан-туойан, үлэлээн-хамнаан, кыра эрдэхпититтэн үлэлээбиппит сэрии кэннэ буолар. Ааспыт ити Мырылабыт туһунан хоһоонтон быһа тардан аахтым. Дьэ бу кинигэ туһунан эттэххэ, Чэ мин Мырыллар ааттарыттан барыларын аатыттан этиим. Эһиэхэ Ытык Таатта дьонугар үчүгэйкээн сиппит-хоппут наһаа үчүгэй сиэдэрэй уонна дириҥ ис хоһоонноох кинигэни таһаарбыккытыгар бу таһаарбыт үлэһиттэргэ ахтыбыт ахтыыны уһуйбут дьоннорго барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Аны таһыгар баар хаартыската олус табыллыбыт дизайна. Мин бэйэм худуоһунньук буоларым быһыытынан ону ыһыаналыыбын. Ити Һырдыгынан сыдьаайын диэн аата эмиэ наһаа үчүгэй. Кырдьык даҕаны биһиги Любовбут сырдыгынан сыдьаайан сылдьыбыта, сылдьыбыт киһи. Үлэтинэн-хамнаһынан, ийэ быһыытынан, Салайааччы быһыытынан бу дьүөгэлэригэр доҕор-атас быһыытынан эмиэ ити бэриниилээҕин, ытыктанарын, убаастанарын, таптанарын ити кинигэ барыта киирэн ити кинигэ ол иһин ити сиппит-хоппут үчүгэйкээн кинигэ диэн. Кинигэ киһи аайы оҥоһуллуо этэ. Ону ити мин ити кинигэни барытын аахтым. Ахтыылары барытын аахтым. Наһаа табыллыбыт үчүгэй кинигэ. Бэйэтин курдук, Люба бэйэтин курдук бу оҕор-дьаһар үлэтигэр исин биир сөбүлэтэ сылдьыбытын курдук кинигэтэ бэйэтэ ситимнээн тылтан тыл ситимнээн, ахтыыттан ахтыы ситимнээн өлөөчүлүк тахсан кэлбит наһаа үчүгэй кинигэ. Онон ити улахан айымньыны, улахан кинигэни өйдөбүнньүк, үйэ аас тухары өйдөбүнньүк буолар кинигэни бэлэхтээбиккитигэр өссө төгүл ытык Таатта дьонугар эһиэхэ дириҥ махталбын тиэрдэбин. Уонна бары доруобай буолун, киһиэхэ доруобуйа хаамай күндү хаамай күндүтэ, киһи хаамай улахан баайа-дуола бу киһиэхэ доруобуйата буолар. Онон бары доруобай буолун, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар, олоххутугар ситиһиини. Дьолу, оргуну баҕарабын. Уонна үлэлээбит сиригэр оһуобай бу Уус Тааттаҕа Алдан нэһилиэгэ диэн эбит. Бу Любовь Дмитриевна үйэ-аас тухары кини бииргэ үлэлээбит дьоно-сэргэтэ, киниэхэ иитиллибит оҕолор бары махталлаахтык ахтан диэхтэрэ үйэлэр тухары диэн мин эрэнэ хаалабын. Бары буоларын. Биир дойдулааҕар, үөлээннээҕэр Захар Ивановичка холбоомуккар улахан махталбытын тиэрдэбит. Билигин салгыы аламаҕай аймахтар күннээҕи олохторо, олохторбутугар тирэхтэрэ бу Любовь Дмитриевна аймахтарыгар үтүө сыһыанынан, куруук көмөлөһөрүн, эйэҕэс мичээринэн сыдьаайарын, кэрэни эрэ кэрэһэлиирин, сырдык мөссүөнүн умнуохпут суоҕа диэн балтылара, бырааттара ахталлар. Билигин бэйэлэрин иһирэх тылынан санааларын үлэстэригэр тылы биэрэбин Одьулуун нэһилиэгин баһылыгар Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Людмила Васильевна Ефремоваҕа. Үтүө күнүнэн күндү мааны дьоммутугар үтүө күн буоллун. Бу биһиги хаан уруу аймахпыт күндү мааны эдьиийбит Любовь Дмитриевна туһунан бу сырдыгынан сыдьаайан диэн халыҥ уонна истиҥ иһирэх ахтыылаах ис сүрэхтэн суруллубут кинигэ сүрэхтэнэн тахсыбытынан уонна онно бэйэҕит кылааккытын киллэрбит күндү мааны дьоммутугар бу Любовь Дмитриевна хаан аймахтарын ааттарыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Любовь Дмитриевна бу биһиги хос эбэбитинэн биһиги эбэлэрбит бииргэ төрөөбүттэр. Ону холобура уоннаттан ол хос эбэбит кэнники үс кэргэнинэн Федорова Александра Васильевна диэн бастакы кини уопсайынан Тааттаттан Чычымахтан төрүттээх диэн. Ону биһи билигин буоллаҕына мин балтым Лена Васильевнаны кини сүрүннээн бу Чычымахха баар хаан уруу бу эбэбитинэн аймахтарбытын көрдүү сылдьабыт. Онуттан уонна бу Александра Васильевна иккис кэргэнэ Павлов Василий Баһыккы Баһылай диэнтэн бу икки элбэх оҕо Арыыһа диэн, Раиса диэн. Ол Хобороостон буола бу Любовь Дмитриевна, Раисаттан буолаҕына биһиги бу туох аймахтар бу отон биһи төрүүбүт сөп. Онон буоллаҕына биһиги бу Любовь Дмитриевнаны кытта биир хос эбэлээхпит. Онон бу биһиги төрүттэрбит Александр Лахха бу Тааттаттан бастакы кэргэнэ Таатта, ону кинилэри били дьонноро сөбүлэспэккэлэр Кулгаччыга кэлэн бэргэһэлэнэллэр ол саҕана. Ону бу туох сытыы-хотуу буоланнар бэргэһэлэнэннэр онон дьонноро сөбүлэспиттэрэ диэн. Онон буоллаҕына бу Любовь Дмитриевна бу дьоннорун курдук эмиэ туох бу олоххо бэйэтин бу туох баар дьоҕурун, сатабылын, бу үлэтин-хамнаһын барытын сүрдээх маннык киэҥник бэйэтэ бу айылҕаттан бэриллибит талаанынан хорсуннук үлэлээн-хамсаан ааспыт киһи буолар. Уонна бу Александра Васильевнаны кини хос эбэтин ахтар буоллахха, үрдэ аллыктаах тыллаах бу эбэбит сүрдээх ыллыктаах тыллаах эбит. Дьоннор кэлэннэр сүбэлэттэрэр уонна кэлэн ирэ-хоро кэпсэтэр, түмсэр бу түмсэллэр эбит Александра Васильевна нөҥүө. Уонна Александра Васильевна бэйэтэ сүрдээх кэпсээнньит, бу остур бу кэпсээнньит эбит. Онон буоллаҕына бу Любовь Дмитриевна онтон эмиэ бу холобура кини туох өттүгэр тыл өттүгэр уонна ити айылҕаттан айдарыыта ити эбэтиттэн, хос эбэтиттэн бэриллибит буолуон сөп диэн биһи сабаҕалыыбыт. Онуттан бу эдьиийбит Любовь Дмитриевна Бу ийэтэ эрдэ өлөн хаалар, онон былааны бу эбэтэ Александра Васильевна иитэр уонна бу туох Любовь Дмитриевна били оҕо сырыттахтарына ийэлэрэ өлөн олох бу бу биэс оҕоҕо алтыалар, онон биэс оҕоҕо барыларыгар кини иккис ийэлэрэ буолар. Онон бу үрдэ эппиэтинэстээх уонна бу олоххо төһө да кыһарҕаны, ыараханы көрүстэр, үрдэ дьулуурдаах, туохтаах, дьаныардаах эбит диэн биһи сыаналыыбыт. Уоннаттан наһаа үчүгэй биһи Любовь Дмитриевнаны эдьиийбитин наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Кини үөрэхтээх, үлэһит киһи буолан, биһиги эмиэ ол чэрчитинэн эмиэ үөрэхтэнэн, үлэлээн-хамсаан, кини бу суолун солоон үлэлии-хамныы сылдьарбыттан үрдээн үөрэбин уонна оттон бэйэм бу начальный класс үөрэхтээхпин гынан баран детсадка сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим. Онно дьэ бу эдьиийим Любовь Дмитриевна үрдээх элбэх сүбэни-аманы уонна бэйэтэ бу үлэни-хамнаһы хайдах ыытыахха сөбүн үрдээх эмиэ сүбэлээбит, амалаабыт киһим буолар. Уонна оттон биһиги кини наһаа үчүгэйдик бу ис-иһиттэн наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ уонна ырыаһыт этэ буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына ханнык баҕарар биһи бырааһынньыктарбытыгар биһи эдьиийбитин инники күөҥҥэ наар тута сылдьааччыбыт. Онон туо бар алгыспытын, эҕэрдэ ырыаларбыт аан бастакынан бу Любовь Дмитриевна кини биһи олохпутун оҥосторбутугар бу оҥорбут киһибит буолар. Онон үрдээн убаастыыр ытыктыыр киһибит уонна биһи аҕабыт Брызгаев Василий Николаевич эмиэ оттон бу туох балтын Любовь Дмитриевна наһаа ытыктыыр убаастыыр этэ уонна оттон бу үрдээн ахтар уонна кэтэһэр киһибит этэ. Онон Любовь Дмитриевнаны бу үлэлээбит үлэтин туһунан бу кинигэ эрдэ да билэр этибит наһаа сүрдик үлэлии сылдьарын биирдэ то дьулуҥҥа кэлэн турар детсадка кэлэн онно опыт атастаһан баран турар онон эдьиийбин кытта бииргэ бу үлэбитинэн эмиэ алтыһан турабыт онон биһи эдьиийбитин олох умнубаппыт уонна бүгүн мин улахан махталбын бу бииргэ алтыспыт оҕо оҕо эрдэҕиттэн бииргэ табаарыстаһан бу бииргэ үөскээбит үөлэннээхтэригэр уонна наһаа үчүгэй бу оскуолаҕа да буоллун үтүөкэн дьоннору кытта алтыһан үөрэнэн ааспыт. Ону биһиттэн бу кинигэттэн көрөн билэбит. Холобура, Аммосов Викентий Николаевич ити улуус баһылыга, Чурапчы улууһун баһылыгынан үлэлии сылдьыбыта. Бу Федоров Захар Иванович биһи физкультура учууталбыт этэ диэбит курдук. Ити курдук үтүөкэн дьоннору кытта бу үөскээбит киһи буолар. Уонна үрдээх үчүгэй кэрэ айылҕабытыгар биһи мырылабыт айылҕатыгар онно үөскээбит үөскээн улаатан тахсыбыт киһи уонна оттон биһиэхэ оттон учууталлыы сылдьыбыта миигин туохха үөрэтэ сылдьыбыта уон пионер баһаатай быһыытынан халайа сылдьыбыта мин биһи оскуола аһарыттахпытына уонна оттон дьэ педагог быһыытынан халайааччы быһыытынан бу Таатта улууһугар бэйэтин олох эбэтин төрөөбүт төрүт дойдутугар баран үлэтин-хамнаһа тахсан дьонун-сэргэтин кытта онно олорон бу наһаа үчүгэй кэрэчээн кыргыттарданан наһаа үчүгэйдик дьоллоохтук олордо диэн этиэхпитин баҕарабын. Онуттан бу бу туох оһолго түбэһэн баран хаалбыта барыбыта үрдээх ыарахан. Онуттан бу чугас дьонноро бу бары өйдөөҥҥүт кинигэ таһаар таһаарбыккыт иһин биһиги аймахтар ааттарыттан олох сиргэ тиийэ бокулуоннуубут, махтанабыт уонна бүгүн олох харах уулаах кини туһунан истиҥ иһирэх ахтыыгыт уонна кинини куруук саныы, өйдүү сылдьаргыт иһин үрдээн долгуйдубут уонна үөрдүбүт. Онон барыгытыгар истиҥ махталбын тиэрдэбин уонна оттон манна чычымахтар баар буоллахтарына миэхэ оттон мин Людмила Васильевна диэммин, оноттон миэхэ сүбэ-ама буолан бу Любовь Дмитриевна бу хос эбэтин төрүттэрин көрдүүбүт. Онно күүс-көмө өйөбүл буоларгыт эбитэ буоллар. Оччоон мин Любовь Дмитриевна бу төрүччүтүн оҥорон, эбэтинэн оҥорон эмиэ биир ытык иэспин эдьиийбэр эмиэ төлүөм этэ диэммин бу үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онон дьэ барыгытыгар барҕа махтал, бу наһаа үчүгэй дьоммут-сэргэбит буолаҕыт уоннаттан таатталар олох аймахпыт, хаан аймахпыт буоллаҕыт, онон барыгытыгар итии истиҥ махтал. Любовь Васильевнаҕа улахан махтал. Бу Любовь Дмитриевна хос эбээтэ Чычымахтан төрүччүлээҕин бу бэйэм эмиэ саҥа иһиттим. Бу Чычымахтар буоллаҕына сибээстэрэ бүгүн иккис күнүн суох. Онон буоллаҕына биһиги баҕа санааҕытын тиэрдиэҕиҥ коллегаларыгар уонна кини онно наһаа үчүгэйдик саныыллар. Онон бу иһиттибит. Өссө төгүл махтал. Любовь Дмитриевна ойор тибэр оҕо сааһын доҕотторо бииргэ оонньообут, үөрэммит оҕолорун ааттарыттан холбоноругар тылы биэрэбин 2002 2008 сылларга Чурапчы улууһун аҕа баһылыга, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах тутааччыта уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ытык Сүбэтин чилиэнэ Иннокентий Николаевич Аммосовка баһалыста холбоноргор көрдөһөбүт. Иннокентий Николаевич бааргын доо? Үлэтигэр ыҥырбыттар үһү, ол иһин үлэтигэр барбыт. Сөп, чөбүрастыы гынан. Оччоҕо билигин тыл барар. Хатылы оскуолатыгар бииргэ үөрэммит дьүөгэтэ, Хатыгы Хатылы нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, СССР уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна Мария Петровна Дьоҕус Майска Иустинова. Мария Петровна, баргын да? Баргын. Дорооболору үтүө күнүнэн. Дьэ бу күүтэн-күүтэн кинигэбит тахсан үөрэ-көтө олоробут. Биһи Любалыын оттон ити бэйэм ахтыыбар да суруйбутум курдук кинилэр Маралаттан кэлэн Болтоҥоттон уонна бу Хатылыга били сопхуос киинэ буолан орто аҕыс кылаастаах оскуолаҕа бииргэ үөрэммиппит. Онтон ыла бу Любалыын кини бу күн сириттэн барар дылы дьүөгэлии истин сыһыанынан сырыттыбыт. Биһиги бу ахсыс кылааһы 21 буолан бүтэрбиппит. Онтон билигин тарбакка баттанар ахсааннаах киһи хаалла. Оттон биһиги бу ахсыс кылаас кэнниттэн бары тутуспутунан үлэбитинэн даҕаны, олохпутунан даҕаны куруутун билсиһэ-көрсүһэ, түгэн көһүннэр эрэ куруутун маннык түмсэ сылдьар этибит. Инньэ гынан бары оттон хайдах туох үлэһит хамнас дьиэ-уот тэринэн олорорбутун, оҕолорбутун куруутун билсиһэрбит. Ол курдук истинник оттон санаһан биһиги бу олордубут. Оннуттан ити этэллэрин курдук кини кыра эрдэҕиттэн били тулаайах буолан улахан эппиэтинэһи сүгэн бу балтыларын, бырааттарын көрөн-истэн улааппыта. Мин эмиэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үөскээбит буоламмын эмиэ биһиги биир туохтаах буоламмыт интириэспит сүрдээх биир буолар этэ. Уонна кини бу оскуолаҕа сылдьан сүрдээх дуоспуруннаах, туохха барытыгар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар, бары эйгэҕэ ырыаҕа да буоллун, спорт өттүгэр буоллун, сүрдээҕин активнай кыттыыны ылар этэ, бары сүрдээх көхтөөх этибит, даже кылааһынан кэнсиэр көрдөрөр этибит, саамай биһиги барбыппыт кэнниттэн оҕолор сүрдээҕин суохтаабыттар этэ. Ол курдук уоннаттан кини ити Уус Тааттаҕа уонна Тоҕустан Таатта оройуонугар уонна Уус Тааттаҕа баран бэйэтин үлэтин-хамнаһын сүрдээх үчүгэйдик саҕалаан бу дьон махталын ылан кини үбүлүөйүгэр ыҥырбытыгар биһи ону дьиҥнээхтик бараммыт бэйэбит илэ харахпытынан көрөн дьон-сэргэ кинини ытыктыырын, кинини убаастыырын, үлэтэ-хамнаһа ситиһиилээҕин баттын көрөн-истэн, үөрэн-көтөн кэлбиппит. Специальная кэлэҕит диэн ыҥыран Бары оттон үлэлээх-хамнастаах да буолларбыт, аҕыйах да буоллар быыс арыт буламмыт киниэхэ бараммыт ыалдьыттаабыппыт наһаа үөрбүтэ-көппүтэ. Онно биир кыра сиэн уола баар этэ, дьахай маны сэргэх киһи кыргыттарын кыргыттарын көрбүппүт онно аан бастаан көннөрү суол кыра эрдэхтэринэ истэр эрэ буоллахпыт дии. Онно көрөн, кэпсэтэн, үөрэн-көтөн наһаа үчүгэйдик үчүгэй өйдөбүлү өйдөбүллээх биһиги кэлбиппит. Уонна ити кинигэ тахсыыта диэн сүрдээх үрдүк үлэттэн, хамнастан тахсар. Ону чахчы бу кини дьон дириҥ ытыктабылын ылбыт буолан бу маннык бары өттүнэн биһи любовьтун сырдатар ис дириҥ ис хоһоонноох кинигэ тахсыбытыгар биһиги сүрдээҕин үөрэбит. Бу кинигэ биллэн турар ити эппиттэрин курдук үйэлэр тухары бу оҕолорго оттон биһи баарбыт тухары кэрэ кэриэс буолан өйдөбүл буолан сылдьыаҕа. Кинигэни таһаарыаттан билигин төһө даҕаны били оттон хайаабытын иһин оттон арый чэпчээбитин да иһин бу маны оҥоруохха, хомуйуохха, кинини наардыахха, кини бу кинигэ ис хоһоонун барытын дьоҥҥо тиэрдиэххэ, дьон сөбүлэҥин ылыахха диэтэххэ сүрдээх элбэх үлэттэн тахсар. Онон мин бу кинигэни түмэн, оҥорон таһаарбыт дьоннор дьоннорго бука барыларыгар махтанабын. Биһиги Любовбут сырдык кэриэһэ ити оттон бу кини ситэ олорботох олоҕо олоҕун оҕолоро салгыахтара диэн биһиги бигэ эрэллээхпит уонна оттон бу биһиги кинини кытары бииргэ алтыспыт, үөскээбит дьон баарбыт тухары өйдүү-саныы сылдьыахпыт. Биһиги даҕаны оҕолорбут, биһиги бу бииргэ үөрэммит оҕолор оҕолорун кытары оттон оҕолорбутун сүрдээҕин билэллэр, истэллэр. Ону көрөллөр бу дьоммут бииргэ үөрэммит дьүөгэтэ диэннэр. Ону мин кинигэбин айас бу туох биһиги дойдубутугар сыһыаннаах кинигэлэр барытын дьиэбэр мунньабын. Оннуттан Люба туһунан кинигэбит биһиэнэ биир сүрүн миэстэҕэ турар. Бу Люба туһунан тахсыбыта диэн наар оҕолорбор кэпсиибин. Уонна саамай үчүгэйэ үйэлээҕэ өссө кини бу ыллаан-туойан ааспыт ырыаларын, кини этиилэрин эһиги ити аныгы техника сайдыытынан итиннэ киллэрбиккит наһаа үчүгэй. Кини биһиги аҕыннахпытына бу кини ырыатын тойугун бу манна киирэммит оттон аныгы техника көмөтүнэн истэ куруутун өйдүү-саныы сылдьыахпыт. Онон дьэ бу кинигэни таһаарбыт дьоннорго мин дириҥник махтанабын. Бу уус таатталар биһиги Любовытын сүрдээҕин ытыгылаан, киниэхэ үлэлииригэр, хамсыырыгар күүс-көмө, өйөбүл буолбуппутугар кини дьиэ кэргэнэ туруктаах буолан бу оҕолоро кыргыттара улаатан үлэһит буолалларыгар өйөбүл буолбуккутугар биһиги сүрдээҕин дириҥник махтанабыт уонна бу курдук ол биһи Любабыт санаабыт санаата, эппит этиитэ, үлэлээбит үлэтэ салҕанан бу курдук баран иһэригэр биһиги баҕарабыт уонна кини аатын курутун өйдүү-саныы сылдьыахтара диэммит бигэ эрэллээхпит. Ити курдук, бука бары доруобай, чэгиэн буолун, маннык биһитини ыҥыран кэпсэтиннэрбиккитигэр, ыҥырбыккытыгар биһи үрдээҕин махтанабыт. Бары этэҥҥэ буолун. Мария Петровна, бэйэҥ санааҕын бу холбоно биһиэхэ үллэстибиккэр улахан махталбытын тиэрдэбин. Салгыы тылы биэрэбит. Таатта улуһун үөрэҕин салалтатыгар Любовь Дмитриевнаны кытта уһуннук бииргэ алтыһан үлэлээбит Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Ирина Михайловна Тихонова. Үтүө күнүнэн бу Zoom көрсүһүү кыттыылаахтара. Биһиги бу Любовь Дмитриевнабыт барыбытын өссө төгүл муста. Бу кини бу олохтон барыыта наһаа хомолтолоох этэ. Онно тугугар ол кэмнэргэ туох биһи кинини дьиэ олорор дьиэтигэр атаарыы курдук тэрийбиппит. Онон бу оҕолоро, аймахтара, үөлээннээхтэрэ истэр тылларын тыкайан эппэтэхпит. Онон буллаҕына бу кинигэҕэ ол санаабытын барытын суруйан бу кинигэни оҥорор инициативнай бөлөх ити биһиэхэ кыаҕы биэрбитигэр улаханнык махтанабыт. Уонна Любовь Дмитриевнаттан бары өттүнэн чаҕылхай киһи этэ уонна бу биир дьахтар нарын санныгар сүгэн сылдьыбыт эбээнэһэ бэйэтин ис дууһатыттан үлэтэ олус элбэх сүҥкэҥ баҕайы буолар. Ону бииргэ сырыттаҕына оттон арай түбүгүрэ сылдьар, букунайа сылдьар, кэлэр-барар, үөрэр-көтөр, үлэлиир. Ону баһаарбакка сылдьабыт. Онтон дьэ бу кинигэ таххабытын кэннэ уонна тяхтыылартан игин көрдөххө наһаа да элбэҕи оҥоро, барытын успейдыы бу дьоҥҥо олох ис дууһатыттан үчүгэйи баҕарарыттан барытын оҥоро сылдьыбыт да көстөн кэллэ. Манна буллааччы сотору-сотору этиллибитэ дии, сүрэҕим сылааһын оҕолорго бэлиэ хаһаайына диэн. Ити була Любовь Дмитриевна бэйэтэ олох айбыт бэлиэтэ этэ. Онно кини ити наһаа киэн туттара ити бэлиэтин оҥотторон баран, онно детсад кырдьаҕас үлэһиттэригэр ити бэлиэни туттаран баран кинилэр үөрэллэриттэн наһаа астынан кэпсиир этэ. Ону холобура ити бүгүн истэргэ үчүгэй баҕайы итиннэ ити олох кини бэйэтин инициативатынан ити элбэх тугу оҥорор этэ үлэни. Ити биир эрэ холобур аҕаллаҕым дии. Аны ман таһынан кини ырыаһыта олох айылҕаттан бэриллибит дьикти талаан. Бу ырыаларын билиҥҥэ дылы радиоҕа ыллаталлар. Хам-түм истээччибин. Любовь Дмитриевна өрөбүллэргэ эн радионы холбоннохпутуна Любовь Дмитриевна ыллаан эрэр диэн иһиллэр. Ол аата туох редактордар эмиэ сөбүлээн ыллаталлар уонна хороҕор дьон көрдөһүүтүнэн игин буолааччы. Онон бу Любовь Дмитриевнабыт ыллаабыта туойбута эмиэ республикаҕа тарҕана сылдьарыттан киһи үөрэр, астынар эрэ буолахчы. Уоннаттан бу кинигэҕэ кинигэ туһунан эттэххэ, кинигэ диэн оттон саамай туох былыр былыргыттан киһи аймах саамай айбыт чыпчаала буоллаҕа дии. Бу кинигэҕэ оҥоһуллубут, кинигэҕэ суруллубут үйэлэргэ сылдьар уонна туох көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн бу хас эмэ сүүһүнэн сыллар устата барар буолар. Онон бу ыччаттарыгар, Любовь Дмитриевна оҕолоругар, сиэннэригэр наһаа үчүгэй туох бэлэх уонна өйдөбүнньүк буолуоҕа бу кинигэ өр сылларга оҕолорго сулууспалаатын диэн. Уонна эмиэ ити аныгы тугу олох сайдыытын батыһан электроннай версиятын өссө хайаан оҥорон элбэх киһи көрөр гына хайыха наада. Холобура, кинигэ экземпляра наһаа элбэҕэ суох, бу сыаналаах игин дьыала буолар буоллаа дии. Онтон билигин тугунан электроннай версияны ханнык баҕарар киһи баҕарар киһи холобура хорга бииргэ ыллаабыт үөлээннээхтэрэ даҕаны эмиэ көрүө этилэр ити дойдутун дьоно эмиэ көрүө этилэр электроннай тугунан көрүҥүнэн онон итини эмиэ салгыы оҥоруохха наада дии саныыбын. Оннуттан барыгытыгар бу ахтыы биэрбит дьону Любовь Дмитриевнаны күндүтүк аныыр уонна аата-суола үйэтийдин диир дьоҥҥо барыгытыгар олох улахан махталбын тиэрдэбин. Хайдах курдук үчүгэй ыраас сырдык киһини кытта үлэлээбиппиттэн үөрэбин. Уонна миэхэ наһаа элбэҕи кини наһаа элбэҕи биэрбитэ. Олох Любовь Дмитриевнаҕа эмиэ махталым олох муҥура суох. Оннуттан да куруйаатаабытым. Онон барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын уонна бу кэлэн кыттыһа олороргутуттан эмиэ махталбыт тиэрдиэм этэ. Елена Михайловнаҕа махтал. Билигин Дьокуускай куораттан холбоноругар тылы биэрэбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин оскуолаларын агросойууһун эбээһин толорооччу директора, Алдан нэһилиэгин уонна Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах бэтэрээнэ Петр Гаврильевич Дягилевка. Баһылык Петрович холбонорго звуга кэлбэт. Звукун холбоо. Кэллэ ду? Кэллэ. Аа, сеп. Үтүө киэһэнэн таати бүгүҥҥү бу Zoom конференция кыттыылаахтара. Мин бу түөрт чаастан мунньахха бараары ыксаатым, ол иһити эрдэ киирдим. Сеп, оттон Любовь Дмитриевна Габышева туһунан киһи төһө баҕарар уһуннук кэпсиэн, ахтыан сөп киһитэ. Ол курдук Любовь Дмитриевна мен 1985 сыллаахтан алтыһан бииргүлээппит. Ол курдук уругуна 85 сыллааха кэлэн баран бу туохха Уус Тааттаҕа 1995 сыллаахтан бу 16 гыллар ровно биир сыл бүүрбэ кылыстата кини детсад заведующай мен оскуола диэктэрин үллээн ааспыт эбиппит. Онтон Любовь Дмитриевнын бу 95 сыллаахха күһүн кэлэн баран бу бастаата нэһилиэк кэнсиэри буолбута ахсынньы Өктөөп бырааһынньыга ол онно оттон кэнсиэргэ кыттан ыллаабытым ол онно дьэ Любовь Дмитриевна ырыатын Таатта ырыаттарын баралан иһиттэҕим дии. Ол ырыалар ыллаабыт дьоннортон Любовь Дмитриевна хаамай биһирээбитим олох айылҕаттан талааннаах ырыаһыт олох кини бу дьыссаас бүдөшэйдээбэккэ да сылдьан аҕандас ырыанан барбыта туоллар олох ырааппыт киһи буолуо этэ испэр ниэн ханыыр этим bunна биһити Раиса Захарова курдук Любовь Дмитриевна төһө баҕарар оннук буолуо эбитэ буолуо дии ханыыр этим. Ханаабытым оттон сөп. Онтон оскуола үлэлиир кэмитиэр элбэхтик эн-мин диэһэн бииргэ алтыһан үлэлиирбит. Оннуттан хаамай главное кини ити үлэлиир кэмигэр концепция киириитин саҕана улахан сүүрээни киллэбитэ оскуола туоҕар детсадыгар ол курдук ис-тас өттүн оформлениетин бартан алыттан оҥотторон онну бартыгар оттон мин илии атах булан көмөлөһөн үлэлэспит дьоллоохпун. Оны те бүгүн элбэх хаһаҕын ити музей, ити музей биһиги эмиэ Дмитрий Дмитриевич Евграфов биригээтигэр үһүө буолан түллээммит ити туох баар истас өттүн батна правлениетин оҥорбуппут. Онтон ити концепция сүнньүнэн киирэн көрдөххө преемственность бу дьыссаакка манта аҕаламмыт диэххэ наада бу оскуола тигэр. Ол курдук холура детсад оскуола уонна төрөппүт диэн бу преемственность күүскэ үлэлээбитэ. Ол эбэтэр онно кини манныгы туһунан буолар Дьурулуйан Ньургун Баатыр олоҥхону туруоруу. Манна детсад оҕотуттан оскуола оҕотугар, учууталларыгар, нэһилиэк кырдьаҕастарыгар тиийэ бары кыттан түөрт поколение туох толорооччулар толорбуттара. Бу олоо үрдүк кыанабыл диэн Уонна бары олох үчүгүйдүк оруолларын толорбуттара уонна ини олох үчүгэйдик тон бастаабыттара улууска бастаабыттара. Сеп онтон бэйэм бу кини кытары хорга өр сылга бииргэ ыллааппыт. Ата араастан пьесаларга, хаҥкаларга өссө биирдэ Дьурулуйар Ньургун Боотурга үрүҥ уолан буолан турардаахпын. Онно эмиэ ыллыырга туойарга дьэ кинилэртэн үөрэнэн ону ыллаан турардаахпын. Онуттан кини бу сылларга хаамай мен биир кэмҥэ ото бу Булатан Ойуунскай сүүс сыллаах юбилейгар Таатта өрө диэн республиканскай конкурс бу Таатта үрэх түһэ сиригэр Уус Таатта буолбута. Ол онно олох буквально икки хоно хаабытын кэннэ хаддер бэйэм ыллаатахпа туох курдук буолбат. Но Любовь Дмитриевна хаддер ыллаппа киһин дьурулатан ыллаатаан туора түмүк кэлиэт ийэмин. Кэлэммин эппиппэ киһим дьэ олох улах истибэтэх ырыам. Хайда ону ман билэх суохпун үөрэтэ суохпун. Чоо браас тиэмэ ола миниэн билим атта киһи үөрэтэн бан биирдэ барам. Дити киэһэ олох хараҥадан да күһүн булла ди күһүөдэ этэ. Эһуо хайын хайын этэ. Оннотон чэ ол курдук 12 дыллаатыбыт быһылаах, онтаа сыныгар конкурс буолун дыллаатып, тохтаатыбыт ыллаатыбыт. Чэ, короче, иһин үчүгэйдик таҕыста уоннаттан Петр Васильевич Экарий Иванович тыһаппыта. Тыһаттан дьаллаан киһим үчүгэй бадыллаата, онтон жюриларбыт туохтуннарыктаах республикаттан кэлэһдиэ Калининскайдаан бааллар, олортон бу конкурска хаамай туох табыллыбыт нүөмэр диэн уонна туох хаҥа айыллыбыт айымньы диэн номинацияны ылан оччолорго 60 тыһынча хаччыны ылан ынырыттык үөрбүтэ Любовь Дмитриевна. Онон этэр Пегович те улахан махтар ровно үө таҥара билэн турар быһылаах хаччыта суох туохтан сылдьар кэммэр бу үөһэттэн манна хаччы биэрдэ. Ону эниэхэ төһөтүн биэрэбин олох миэхэ биэримэ эн ыллаатын эн ыллын мин тугум эрэ буолла диэн. Ол да үөрэн көтөн дьэ инник моменттар бааллар. Онуттан үлэбит быһытынан элбэхтик кинини бииргэ алтыһар этибит, наһаа элбэх киниттэн идеялары ылар этим, ол курдук холура мин киниттэн хаамай үөрэрим диэнте ылбыт тугум диэн буолар. Кини тэрээһиннэр мероприятиелы наһаа сүрдүк тэрийэр. Олох ити хаста киһи олох от иду батын токуйдаан оҕура диэн. Уонна тэрийэр буоллаҕына отун тэрийбит тугун дьон бары астыналларын курдук сөбүлүүрүн курдук оҥорор этэ ол эбэтэр бу манна ити кэмҥэ үлэлээбит кырдьаҕастарын буоллун пенсия олор дьонун буоллун туох баар үлэһиттэрин барыларын хайаан даҕаны туора наҕараадалаан туора ааты уһуулу биэрэн туора улахан наҕараадаларга түһэрэн сүүрэн-көтөн оҥорон ону астыммытым. Ол иһэн мин кэнники ити ыытар мероприятиелэрбэр наар итини туһанар этим. Сефон оттон биирдэ кыыһа Арина оскуола үүнэ мисс туоха кыттар буолта, ону я платье тиктэриитигэр диэн спонсор көрдөөһүн. Онотон сүүрэн-көтөн Якол генеральный директор оччолорго Афанасий Николаевич Максимов спонсордаан бу платьебыт оччолорго сүүрбэччэ тыһыынчалаах платье буолбута. Ону билиҥҥинэн ылан көрдөххө примерно 200 тыһыынчалаах буолар ол платье билиҥҥинэн ыллахха. Оннук добротный үчүгэй платьены тиктэрэн ол тугун барытын Афанасий Николаевич спонсордаан бу биэһэ динабыт онно олох үчүгэй ситиһилээхтик кыттан кэлбитэ. Себоттон Аринаны өттүр алан көрдөһөттөн олох микиния көрөсө папа иен булбутум, оллоон кыыһын диэн. Оноттон баччааҥылы Аринаны олох кыыһым диибин. Оноттон оҕолорбо дьэ бу күн сиригэр бу ийэҕит кэриэһигэр олох үчүгэйгэ кинигэ тахыбытына олох ынырыктык астынным. Хотя миэхэ илиибэр тиксиэлик ол гынан баран э кэлбитэ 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 онто туустаата быйыл быйыл күһүн тиксэрбитэ күнүнэ кэлин оҕомно онотон ыалдьах диэн бараммын ити үгүдү куоракка ираабытым онно эмиэ эмтэнэн хайаан иһин бараммын ааҕа иликпин ону ити өссө биэрбэтэхтии амам итин нэһиилэ күнү бисигэ күһүн аҕалан биэрбитэ ону дьэ ааҕыаҕым дьэ хайаан даҕаны онтон бу наһаа үчүгэй кинигэни таһаарбыкытынан Елена Титовнаҕа, Мария Николаевнаҕа, Акулина Корниловнаҕа уонна оттон бу землячката Варвара Васильевна олох наһаа үчүгэй кинигэни оҥорон иҥэрэн таһаарбыт олох астынабыт. Онтон биһиги инникитин оттон эмиэ киэн туттар киһибит Николай Николаевич 85 сааһын көссүмүт кинигэ таһаар гынабыт. Онтон бу опыту туһаныахпыт, Акулина Корниловна эмиэ улаханнык сөбүлэтиэхпит, намалатыахпыт. Онон бу Алдан нэһилиэгэ Таатта, Уус Таатта дьоно-сэргэтэ уосанан наһаа маннык туох диэхэбий. Дьону туораппат, барытын олох үчүгэй өттүнэн көрөн, киниэхэ көмөлөөх аттаан, кини үлэтэ ситиһилээх буоларыгар туох баар нэһилиэк онно үлэлиир дьон бары оннук үллээн-хамнаан кэлбит эбиппит диэн. Мен холобура баҕар дойдубун үллээбитим туоллар маннык ситис улахан киһилэри баҕар ситиһиэм суоҕа эбитэ буолуо. Онто бу Тааттаҕа үллээммин хайдахтаах курдук дьону кытта алтыһан, үллээн-хамнаан кэлбит кэмнэрбин олох дьоллооҕунан ааҕынабын. Мах барха мах тал барыгытыгар. Бүттүм. Петр Гавриловичка улахан махтал, наһаа үчүгэй истиҥ, иһирэх тыллары иһиттибит, истибэтэхпитин биллибит. Оказывается, Арина крестный папата эбиккин. Ону олох, аны Арина истэн кэбис үчүгэйдик. Наһаа куоракка киһиэхэ бисии наһаа наада. Аны дьикти түгэн махтал. Билигин бу салгыы тылы биэрэбин. Санаатын үлэстэригэр Чуранчик оҕо сайдар киинин сэбиэдиссэйигэр Таатынскай нэһилиэк бочуоттаах гражданиныгар Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Галина Пантелеймоновна Готовцеваҕа. Үтүө күнүнэн Бүгүн биһиги бары ытыктыыр, убаастыыр, таптыыр киһибит Любовь Дмитриевна кэриэһигэр биир санаанан мунньустан, кини кинигэтин, кини туһунан кинигэтин биһирэмигэр бу хабыллан, конкурска хабыллан олорор дьоллоохпут. Мин билигин бу элбэх баай тыл, киһи тыл эттэ. Барыта Любовь Дмитриевна олох чугас алтыһар дьонноро, аймахтара, табаарыстара, коллегалара бары тыл этэллэрин иһиттим. Ону бу Любовь Дмитриевна мин эмиэ үрдээҕин билэр курдук саныыр этим. Кинини кытта мин 2000 сылтан ровно билсибитим. Тоҕо диэтэххэ, Аан бастаан мин онно сэбиэдиссэйинэн анаммытым уонна биир семинарга ол кэнниттэн сотору буолан баран семинар буолбутугар Любовь Дмитриевнаны аан бастаан онно көрбүтүм. Устааты десантын сэбиэдиссэй диэбиттэрэ уонна Любовь Дмитриевна ыллаан иһитиннэр эрэ диэбиттэригэр ээ ыллыыр эбит диэммин сэҥээрэммин истибитим. Ыллаан киирэн барбытыгар наһаа ынырыктык соһуйбутум. Наһаа улахан диапазоннаах, наһаа да олох баай куоластаах, ыллаан доллоһутан барбытыгар олох биир тыынынан тыыммакка да олорон истибитим уонна наһаа сөхтүм. Тыый, маннык талааннаах эбиэдиссэй баар эбит дуу диэн. Оттон ол кэнниттэн биһиги кинини кытта манна управлениеҕа элбэхтэ көрсөр этибит. Любовь Дмитриевнаны наһаа убаастыы көрөр этим, кини стажтаах үлэһит диэн, аҕа саастаах үлэһит диэн, киниттэн ол опыт бэрсэрим, кинини кэтээн көрөн хайдах гынарын, хайдах туттарын барытын көрө сылдьан ол мин хаҥа хаҕалааччы сэбиэдиссэй элбэххэ үөрэммитим. Уонна устунан ото биһиги биир тылы наһаа культурнай, наһаа сайаҕас, хаһан даҕаны маннык бэйэтэ өрө туттуммат холобура бу биһиги хаҥардыы үлэлиир дьону кытта тэбис тэҥҥэ тэҥнээҕин курдук сыһыаннаһан биһиэхэ ийэлии эдьиийдии олох сыһыаннаах этэ уонна туох да ыарахан дуу туох эрэ моһуок гурар боппуруоспутугар киниттэн сүбэлэтэр этибит. Ону мин наһаа сөҕөр, онно даҕаны наар сөҕөр этим. Любовь Дмитриевна олох бу кэлэрин-барарын сөҕөр этим. Туох буолар мунньахха? Биһиги Ытык Күөл иһигэр олорон эрэммит диэбититтэн кэлэрбитигэр дуу, детсадтан кэлэрбитигэр дуу, оо, дьэ, эмиэ мунньах буолар буолла дии тиийэр буоллахпытына, Любовь Дмитриевна олох бастакынан кэлбит буолар этэ. Бу хайдах күн аайы кэлэрий, устаатта курдук ыраах иттэн, тоҕус көстөөх сиртэн айаннаан, оччолорго ол такси да уох, автобус да уох, любой массыынаҕа олорсон кэлэбин диир. Наада буоллаҕа дии, ыҥырдылар да олох тук курдук кэлэр этэ. Наһаа толоругас, олох уруккулуу коммунистическайдыы иитиилээх, сэбиэскэй воспитаниелаах дии. Ону наһаа сөҕөр этим. Ону, оказывается, кэлин билбитим, соҕотох ийэ, икки оҕолоох, кэлин сиэннэммитэ иҥин. Ол да буоллар кини иһин биир ханна гынара буолла оҕолорун олох көлгө кэлэ турар этэ. Биирдэ даҕаны маннык көтүппүтэ суох, биир мунньаҕы көтүппэтэҕэ, биир семинары көтүппэтэҕэ. Онуттан бу кинигэни этэр буоллаха бу автордар, бу аймахтара, билэр дьонноро, коллегалара, табаарыстара наһаа үчүгэй бары көмөлөөн ахтыы суруйаннар бу кинигэни дэлби байытан наһаа дириҥ ис хоһоонноох кинигэ буолла. Любовь Дмитриевнаны бары өттүнэн арыйар кинигэ. Любовь Дмитриевна вообще холобура биир эрэ талааннаах буолбатах киһи кини наһаа многограннай нууччалыы эттэххэ многограннай киһи буолан бу эбит буолбут эбит диэн көрөбүн ити кинигэҕэ уонна Кыдьык оннук кини бэйэтэ. Наһаа элбэх арааһынай талааннаах, дьону кытта сатаан кэпсэтэр, ипсэтэр, коммуникабельнай аныгылыы эттэххэ уонна ол ыллыыр дьоҕура сыанаттан түспэтэ. Аны бу оҕолору фольклорга бэйэтэ куруһуок арыйан, онно иитэн, онно-манна айаннаан, арааһынай били күрэхтэргэ кыайыы-хотуу ситиһиилээх бөҕө кэлэллэр этэ, үөрэн аҕай ааһар этэ Ытык Күөлүнэн. Уонна Любовь Дмитриевналыын билсибит наһаа дьоллоохпун диэн саныыбын бэйэм олохпор. Любовь Дмитриевна курдук киһи олох аҕыйах диэхпин баҕарабын. Наһаа туох киэҥ баҕайы аһаҕас дууһалаах кини. Мин олох олоҕун тиһэх күнүгэр дылы кинилиин алтыспытым. Кэлин манна Ытык Күөлгэ кэлэн үчүгэй баайдык бу Елена Титовна десаатыгар киллэрэн куруһуок халайааччытынан анаан үчүгэй баайдык таххыылаах баайдык үлэлээн испитэ. Уонна бу олоҕун тиһэх күнүгэр дылы аҕыйах күн иннинэ көрсүбүппүт. Наһаа үөрэн-көтөн олох бу туохха ырыа күрэҕэр баран эрэбин диэн ону олох алҕаан ыыппыппыт дьакыттаат эн наһаа үчүгэйдик ыллыыгын олох итинник үчүгэй баай күрэххэ оттон ону хомойуох иһин дьылҕа хаан ыарахан буолан биэрдэ кини туһугар ону туох биһиги дууһабытыгар холобура гранитнай памятник иһин били барбыт дьоммутугар баар буоллаҕына бу кинигэ духовнай памятник буолан үйэ хаас тухары илииттэн илиигэ бэриллэн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн олох хара харатын курдук харыстаан бу кинигэ олох үчүгэйдик хараллыан наада диэн этэбин. Ону то бары маннык ааҕа сылдьарбытыгар, көрө сылдьарбытыгар уонна Любовь Дмитриевна диэн биһиги бары таптыыр, ытыктыыр киһилээхпит ээ диэн хаһан баҕарар арыйан ааҕан, санаан ааһыахпытын сөп. Ону бу манна үлэлэспит дьоҥҥо олох барҕа махталбын тиэрдэбин. Наһаа үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох, наһаа үчүгэй хаартыскалары уганнар, үлэ бөҕөтүн көрсөн, она того стоит эта книга диэммин өссө бэйэм эмиэ сыанабылбын үрдүк сыананы биэрэбин, наһаа үчүгэй кинигэ. Ону бары астыммыт буолуохтааххыт, оҕолоро даҕаны, сиэннэрэ даҕаны, аймахтара даҕаны, бу бииргэ алтыспыт коллегалара, одноклассниктара, однокурсниктара бука бары бу кинигэттэн астыммыт буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ уонна бары бэйэҕэ тахтыгыт итиннэ барыта эмиэ киирэн турар. Ону оттон наһаа үчүгэй бүгүн киэһэ буолан ааста Любабыт биһигини эмиэ барыбытын түмтэ бэйэтин олоҕун тула. Өссө биирдэ санаатыбыт, ону бу үчүгэй тэрээһин буолла диэммин түмүктүүбүн. Баһыыбаларын истиитигэр. Галина Пантелеймоновнаҕа махтал, наһаа улахан үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох ахтыыны оҥордум. Кырдьык да биһиги Любовь Дмитриевнабыт куруук биһиги аттыбытыгар баар буолуо. Кини кинигэтин биһиги бары бастаан ааҕарбытыгар наһаа долгуйбуппут. Кырдьык харах да уулаах оннук күндүтүк саныыр киһибитигэр үчүгэй ахтыы оҥорбуккар үстүгүн махтанабын. Билигин салгыы Любовь Дмитриевна ойор-тэбэр оҕо сааһын доҕотторо, бииргэ оонньообут үөрэммит оҕолорун ааттарыттан холбоноругар тылы биэрэбин. 2002-2008 сылларга Чурапчы улууһун аҕа баһылыга, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах тутааччыта уонна Саха Республикатын Ытык сүбэтин чилиэнэ Иннокентий Николаевич Аммосовка баһалыста холбоноргор. Иннокентий Николаевич, бааргын да? Саҥан иһиллибэт. Араат олоробун. Үтүө күнүнэн. Кэллэ. Дьэ, күндү татта дьоно, Дьокуускай куораттан истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Бэйэм кылааһым оҕолорун ааттарыттан биһиги Любаны кытта 66 67 сыл үөрэх дьылыгар Мууда орто оскуолатыгар онус кылааска үөрэммиппит. Мин аан бастаан Любаны ону көрбүтүм, күһүн. Хатылыттан, Мырылаттан, Чапараттан, Дириттэн элбэх оҕо кэлбитэ. Бу биһи Муудайбыт орто оскуолатыгар. Ол иннинэ оскуолабыт аҕыс кылаастаах буола сылдьыбыта. Дириэктэринэн Иван Семенович Кузьмин диэн Арылаахтан, Чурапчы Арылааҕыттан төрүттээх кэлбит-барбыт сытыы поэт, эдэр киһи үлэлээн ааспыта. Дьэ бу кинигэ туһунан презентациятын туһунан Биһат Аринаттан истибиппит. Биһи баҕабыт диэн буолар этэ, төһө да аҕыйах буолларбыт, Таатта иһигэр бараммыт бу кинигэ сүрэхтэн итиэр сылдьыахпытын баҕарбаппыт. Оттон бу пандемия ковид ыарыыны эбээстээн бу бүгүн маннык барар. Ону такайыр да кыахпыт суох. Бастатан туран дьэ эһиэхэ махтанабын Таатталарга. Биһи кыыспыт хаамыы үлэтин үгэнэ барыта дьэ эдэр сааһыттан күн сириттэн барыар диэри уус Тааттанан уонна Таатта оройуонугар, улууһугар үлэлээн ааста. Элбэх киһи иһиттибит, охороно да кэмигэр сылдьыбыппыт, онно миэстибиппит. Онон дьэ бииргэ үөрэммит кыыспытын Монастырева Любаны үйэтиппикитигэр оҕолорум ааттарыттан дьэ истиҥ махталы биллэрэбин. Ордук улахан махталы тириэрдиэхпин баҕарабын Елена Титовна Алексееваҕа уонна кини салайар ааптарскай бөлөҕөр. Дьэ кырдьык, Чуой байан тренер кинигэ тахсыбыт. Бэйэ кылаас оҕолоро үс кинигэни ылбыппыт. Эбии көрдөөн көрбүтүм да биэрбэтэхтэрэ. Потому что кинигэ тиийбэт диэбиттэрэ. Ол эмиэстэргэ үчүгэй баҕайы. Хороҕор кинигэ таххан баран дьон ылбат буолааччы. Онон Любовь Дмитриевна Габышева биһи үөлээннээхпит эһэ дойдубутугар тиийэн үлэлээбитин-хамсаабытын туһунан дьабалаччы элбэҕи иһиттим. Оҕолорбор кэпсиэҕим. Оскуоланы бүтэрбиппит бу сүүрбэкки сылга 55 сылын туолар. Ырааппыт эбит. Ол аата сааһырбаппыт. Люба баара буоллар, босхотоҕуһун тылынан сибээстээн эмиэ түмсүү тэрийээри сылдьаллар. Муҥудай орто оскуолата. Онно кэлиэбитэ буолуо. Аҕыйахта кэлэ сылдьыбыта. Ити эмиэ олох ыраатта. Арыт эдэр эрдэхпитинэ. Ол иһин Любовь Дмитриевна бэрт Люба диэбит биир сыл үөрэнээри олус истинник санаһаммыт күн бүгүнүгэр диэри доҕордоһон кэллибит уолбутун кытта. Бэйэ да аччаатыбыт, бириэмэ баран иһэр, саас баран иһэр. Билигин кырдьык ахсааннаах үөрэнээччи хааллыбыт. 21 буолан бүтэрбиппит. Учууталбыт Попова Любовь Дмитриевна диэн эмиэ үрдээх сытыы тэрээһин бөҕө остуол тиэнньиһигэр уонна культура эйгэтигэр бэйэтин көлүөнэтин кэмигэр таһыччы сайдыылаах учуутал биһиэхэ классрук буолан бэйэ кылааһын наһаа түмпүтэ. Онуоха эбии дьэ бу Люба курдук, Еля курдук, Герой Протодьяконов кыыһа Таисия Гаврильевна, онтон да атын элбэх хаҥыл кэлэннэр бэйэ кылаас уолаттара кыргыттара үрдээхтик доҕордоспуппут. Люба киэлэ олус наһаа үчүгэйдик ыллыыллар этэ. Бастакы ырыаларын биһиги Өктөөп бырааһынньыгар урукку холкуос кулуубугар истэн турабыт, эргэ кулуубутугар. Дьэ бары да сөхпүппүт Люба ырыатыттан. Дьэ кырдьык, нэһилиэккэ даҕаны, оскуолаҕа даҕаны бу кылаас оҕолоро эбэтэр ити хаҥа кэлбит оҕолор талааннарынан, үлэһиттэринэн, киһи быһыытынан майгыларынан дьон-сэргэ уонна учууталлар даҕаны наһаа үлэбиттэрэ. Урукку өттүгэр биһиги иһин айдааннаах кылаас этибит Муудайга. Тоҕо саҥа оҕолор кэлбиттэрин кэннэ уонна ити учууталбыт Любовь Дмитриевна түмпүтүн кэннэ наһаа эйэлээх, наһаа бастыҥ кылаас буолбуппут. Үгүспүт спортсменнар этибит. Кыргыттарбыт ортолоругар биһи Любабыт дьэ биһигини барыбытын культура эйгэтигэр сүрдээхтик түмпүтэ. Баар ол да иһин буолуо, биһи оскуолабыт улахан кылаас оҕолоро уонна Болуур нэһилиэгин онус кылааһын үөрэнээччилэрэ кыттыылаах улахан хор тэриллэ турар. Тааттанан сылдьыбыппыт, Чурапчынан сылдьыбыппыт, Дьокуускай куоракка киирэн түмүктээбиппит. Онно дьэ мин саныахпар биһи Любабыт оскуола администрациятын кытта ити тэрээһиҥҥэ саамай биир баһылыыр-көһүлүүр оруолу ылбыта диэхпин баҕарабын. Биһи экзаменнарбытын барытын ситиһиилээхтик туттарбыппыт. Четверть биэс сыана диэбэппин, ситиһиилээхтик диибин ээ. Үс тыһыына буолла биһи үөрэр этибит. Урукку кэм сыаната сүрдээх сиэһинэй, ыарахан, ирдэбиллээх буолар этэ. Онон биһиги сэбиэскэй кэмҥэ иитиллибит, үөрэммит буоламмыт итилэри наһаа үчүгэйдик ахтабыт. Билигин даҕаны биһи география боппуруостарыгар, ахсаан боппуруостарыгар, онтон да атын темаларга бу билиҥҥи көлүөнэ ыччат оҕолорун кытта ким балачча аахсабыт. Географияны билбэт оҕо наһаа элбэх билигин. Оттон үлэ чааһынан этэр буоллахха, урут оскуола коллективин холкуос кэмигэр күһүн саас субботникка наһаа сырытыннараллар этэ. Ол биһи кылааһы эмиэ наһаа түмпүтэ. Онно биир бастыҥынан дьэ Любабыт. Любабыт биһини сирдиир. Ханна эрэ бардахпына кэнсиэр көрдөрдөхпүтүнэ Любанан биһи наһаа киэн туттар этибит. Онон бүгүн эппит ити үлэһиттэр, особенно бу педколлектив үлэһиттэрэ мен эһигини усталлар диибин ээ, статускут оннук. Биһи баалыктыһы диэн устал, детсад үлэһиттэрин усталларга этэнниир этибит. Бу кинилэр усталлар диэн. Үрдүк үөрэхтээх пед үлэһит билигин наһаа элбээтэ. Урук сорук турар этэ, кырата биэһин бырыһыан диэн. Бу кэнники сайдыылаах олоххо особенно Михаил Ефимович Николаев үөрэхтээһин тиэмэтигэр улахан политиканы оҥорбутун түмүгэр биһи оҕолорбут, биһи ыччаттарбыт билигин бары үөрэхтээх воспитателларга үөрэнэ, иитиллэ сылдьаллар. Кэпсэххэ эбэтэ гынан баран, Любовь Дмитриевна бэйэ өйбүтүгэр санаабытыгар олох чаҕылхай сулус быһыытынан сылдьар. Бэйэ киниэхэ күүлэйдии барыах буолбуппут. Юбилейар ыҥырбытыгар кыайан барбатахпытыгар дьэ хомойбута аҕай. Инэн тэринэн баран кыайан барбатахпыт. Урут да хайдах гыныахпытый? Дьэ ол кэнниттэн бэйэтэ мин саныахпар иккитэ кэлэ сылдьыбыта Муудайга. Дьэ онно биһи кинини эҕэрдэлээн, көрсөн, үөрэн-көтөн, Толстуохаптар диэн ыаллар бииргэ үөрэммит ыалларбытыгар үрдээх үрдүк түмсэммит, кэпсэтэн-ипсэтэн турабыт. Кэтирдэтэн туран кинигэ оттон миэхэ тиксибитэ, ыстатыйа хоруйбутун быһыытынан уонна оттон ти кыргыттар буолара дуу, бу Елена Титовналаах ырыа бөҕөнү киллэрбиттэр этэ кинигэ бүтүүтэ. Ити эмиэ сэргэх баҕайы. Анаатын да кини хас ырыатын уже истэн турабын. Урукку истибэтэх ырыаларбын истэн турабын. Кыргыттарын кытта хаацкаларын көрөммүн сөҕөбүн аҕай. Арина уонна Уйгулаана диэтитту улахан кыыс. Дьорон дьэ барыгытыгар үчүгэй ситиһиини баҕарабын. Бу сүүрбэккэ сылга республика төрүттэммитэ автономия үөскээбитэ 100 сыла, 100 сылга дьөлүҕэтигэр хамнаскытыгар ситиһиини, дьолу-соргуну кылаас үөрэнээччилэрин ааттарыттан баҕарарбын көҥүллээн, Варвара Дмитриевнаҕа улахан эҕэрдэ Чурапчыттан кэлэ сылдьар дуу, Чурапчытыгар олорор дуу. Чэ, баһыы балары. Иннокентий Николаевичка биһиги Любовь Дмитриевнабыт туһунан наһаа үчүгэй ахтыы оҥорбуккуттан наһаа үөрдүбүт, махтанабыт. Уонна билигин салгыы тылы биэрэбит бииргэ үөскээбит оҕо сааһын доҕоругар Российскай Федерация суруйааччыларын союһун чилиэнигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Варвара Дмитриевна Попова холболоругар көрдөөбүт. Үтүө күнүнэ иһиллэр да? Иһиллэр. Ааха. Бастатан туран мин суруйааччылар хойустара буолбатах, суруналыыстар хойустарар соторутааҕыта киирбитим. Мин манна этиэхпин баҕарабын бу кинигэҕэ биэрбит ахтыыбыттан таһынан Люба төрөппүттэрин туһунан кыратык ахтыахпын баҕарабын. Люба аҕата Дмитрий Антонович бэтэринээрдэргэ санитарынан үлэлээбит өр сылларга санитар Митээски диэн ааттаах этэ. Уонна Япония сэриитигэр кыттыылаах, кыттыылааҕа Ленин 100 сыла мэтээллээх, тыылга үлэлээбитин иһин мэтээллээх, уопсайынан бэйэтин үйэтигэр нэһилиэк сайдыытыгар кылаатын киллэрэн ааспыт сэмэй үлэһит киһи этэ. Ийэтэ Александра Давыдовна сааһын тухары доярканан үлэлээбитэ. Хомойуох иһин эрдэ олохтон туораан бу Любаны улахан оҕону бэйэтин оннугар хаалларан барбыта. Бу архыыпка баар докумуонтан көрдөххө Александра Давыдовна оҕолорун үчүгэйдик ииппитин иһин махтал суругунан наҕараадалана сылдьыбыт эбит. Оччолорго оттон итинник махтал сурук сэдэх көстүү буолар этэ буолла. Итинник дьиэ кэргэҥҥэ биһи Любабыт улаатан мин кинини кытта элбэхтэ тэҥҥэ биир кылааска үөрэммитим. Миигиттэн биир саастыыбыт. Ол гынан баран кини миигиттэн аҕа курдук көстөр этэ. Ыал улахан оҕото буоларын быһыытынан. Кини бугулу оҥорооччу буолар, мин кини түгэҕин харбааччы буолан сылдьааччыбын. Ити курдук тыа оҕолорун быһыытынан сайын аайы окко үлэлиир этибит. Аан бастакы ырыаҕа уһуйбут учууталбытынан Алекса ким буолар? Анастасия Степановна Сотникова диэн Чурапчыга үөрэнэр кэммитигэр. Итиннэ биһинни кытта Люба, Федорова Паша уонна Иванова Еле диэн кыргыттар биир үөрэммиппит. Ити Пашалаах Люба Мырылаттан сылдьаллар Соловьевтан. Ол иһин кылааспытыгар дьээбэлээн ааттыыллар этэ Соловьев Соловейдара диэн. Уонна оттон бу кинигэни тутан олоробун бииргэ төрөөбүттэрэ ыыппыттара кинигэҕэ ыстатыйалааҕым быһыытынан сүрдээҕин астынан олоробун тоҕо бэйэм аҕыйах кинигэҕэ тахсыытыгар кыттыспыт буоламмын бу кумааҕыта үчүгэйин бу оһуордаах ойуута дьарҕаата олох ис сүрэхтэн тапталынан суруллубут кинигэ хартыскалар бары цветной хаартыскалар чуолкай баҕайылар Аны бу аныгы ирдэбилинэн бу штрих кодтаммыта наһаа интэриэһинэй. Мин аан бастаан бу маннык кинигэни бу туттум. Манна Люба ыллаабыт ырыалара бааллар. Бу ырыатыгар туох мелодистарын уонна автордарын ааттара эмиэ баар. Онон бу наһаа үчүгэй кинигэ аҕыйах баай экземплярынан тахсыбыт гынан баран, кырдьык ити электроннай версиятынан тахсара этэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онон бу Уус Таатталарга уосанан Тааттаҕа Любабыт бииргэ үлэлээбит коллективтары үрдэ улахан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Бу Люба буоллаҕына кэнники ити ырыа конкурсугар бассаабынан кэпсэтэр этибит ырыаҕа конкурска барарын эппитигэр куоластаары оҥосто олорбуппут даҕаны олох дьылҕа хаан атыннык дьаһайан кэбиспитэ сүрдээх хомолтолоох. Бу нэһилиэк кинигэтэ таххаары турар бу Соловьев нэһилиэгэр ол онно Люба эмиэ биир бастыҥ миэстэни ылыаҕа дии саныыбыт. Люба туһунан ахтыы. Кини наһаа элбэх киинэни устубута диигит. Ити киинэ нэһилиэк историятын ол киинэлэргэ тыһырыттаҕа дии. Онотун оцифровкаланыы диэн биһи эрэнэбит. Тоҕо диэтэххэ билигин бу автономия 100 сылынан ол оцифровкалааһыны түргэтэллэрэ түргэтэтэргитигэр санаабыт этэ. Өссө төгүл махтанабын. Бу биһи Любабыт борто дойдуга олорон кини иэһин барытын толорон оҕо төрөтөн улаатыннаран дьоһуннаахтык олорон барбытыгар бу Таатталарга барҕа махталбын этэбин. Бииргэ үөрэммит оҕо сааһым доҕотторун ааттарыттан. Махтал. Ой. Арахсан хаалбыт дуо? Иһиттибит, саҥам барытын аһа сүдү кэллэ. Любовь Дмитриевна кинигэтэ электроннай вариана баар. Бу манна биһиги Таатта хаһыатын редакциятыттан көрдөһөн ыламмыт. Ытык улустааҕы библиотечнай систиэмэ сайтыгар киирэн үтүлүк диэн ссылкатын оттон ыйыталастаххытына булан ааҕыаххытын сөп. Сөп, махтал. Так, билигин салгыы холбоноругар көрдөһөбүн. Так. Биһи Любовь Дмитриевнабыт Уолбаҕа 4 сыл устата 1980-84 сылларга Кэнчээри детсадка сэбиэдиссэйинэн кырачаан оҕо киһи быһыытынан сайдарыгар бары кыһамньытын ууран үлэлээбитэ. Билигин Уолбаттан холбоноругар тылы биэрэбит. Кэнчээри детсад иитээччититтэн педагогическай үлэ ветерана, Саха Республикатын үөрэҕириитин эйгэтин туйгуна Анна Павловна Тарасоваттан. Анна Павловна, баҕаста холбон. Иттим. Саҥам кэлэр да, үтүө күнүнэн Zoom кыттыылаахтарыгар барыгыттыгар. Аха, кэллэ да саҥам? Кэлэр. Иһиллэр. Аха. Аха, Любовь Дмитриевна Габышева биһиэхэҕэ 2980 сылтан 84 сылга диэри үлэлээбитэ. Кини кэллэ кэлээт биһиги детсааппытыгар уотун элбэх уларытыыны ыыппыта. Ол курдук биһи детсааппыт икки дьиэнэн турар этэ, ыраах-ыраах баҕайыкай, биир бэттэх киириигэ баар, биир антах центрга баар. Икки детсад биэһонча миэстэлээх, онно буллаҕына барыта уопсайа тоҕус оһоҕунан кирпииччэнэн турар этэ, ону ол барытын көтүттэрэн, бары көмөлөөн үлэһиттэр бары көттүрэммит, туохха детсадка бэйэтигэр систиэмэ олох киллэттэрэн үлэ бөҕөтүн ыыппыта, наһаа үчүгэйдик салайан туох баар хочуол туттарбыта. Аны детсадпыт дьааһылабыт аттыгар буллаҕына туох туспа килиэп пекарня дьиэтэ баар этэ, ону көтүттэрэн хаҥа кухня туттарбыта. Аха, уонна кини олох хаһаайыстыбаннайынан олох наһаа сөхтөрөр этэ. Детсадка эбии малы-салы, үөрэх тээбириннэрин булан талан аҕалара. Ону тэҥэ элбэх утуйар ороннору, таҥастары, иһити, хомуоһу атыылаһара. Кэлэктиип эйэлээх, иллээх этэ. Оҕолору иитиигэ, сайыннарыыга бары үлэһиттэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллара. Любовь Дмитриевна үлэһиттэригэр ирдэбиллээҕэ, күннээҕи үлэ былаанын, иитэр-үөрэтэр дьарыктар тиһигин быспакка ыытыллалларын ирдиирэ. Биһи детсадпыт плана оччолорго круглосутка этэ, алта үлэ күннээх субуотаҕа үмэ үлэлиир этибит. Аны сэбиэскэй кэмҥэ аны сайынын от бириэмэтигэр үлэһиттэргэ условия оҥорон диэн эмиэ сайынын эмиэ үлэлиир этибит. Онно хайыыр этибит, сайынын үлэлээммит оҕолору барыларын көрөр этибит. Кини киһи быһыытынан сүрдээх элэккэй, эйэҕэс майгылаах, көрүстэр эрэ үөрэ-көтө кэпсэппитинэн, санааттан үллэстибитинэн барара. Любовь Дмитриевна наһаа үчүгэйдик ис-иһиттэн иэйэн-куойан ыллыыра, хомуска дьүһүрүтэн оонньуура, оһуохайдаан эҥээритэрэ, нэһилиэккэ ыытыллар араас уопсастыбаннай үлэлэргэ активнайдык кыттара. Кэрэ дууһалаах сайаҕас сэбиэдиссэй Любовь Дмитриевнаны кытта үлэлээбиппин истиҥник ахтабын уонна кини сырдык мөссүөнүн куруук өйдүү-саныы сылдьыаҕым. Уонна бу биһиги бииргэ үлэлээбиппит поварбыт Наталья Николаевна билигин куоракка баар, кини эмиэ манна ахтыы оҥорбута уонна эмиэ наһаа улаханнык бу кинигэтин тутан, үөрэн, махтанан эһэхэҕэ улаханнык махталын тиэрдэр. Наһаа үчүгэй бу сырдыгынан сыдьаайан диэн кинигэни ахты суруйан бараммыт Елена Тита Елена Титовна биһиэхэ кинигэбитин ыыппытыгар боруоста үөрүү-көтүү бөҕө буоллубут, кинигэбитин боруоста. Кинигэбитин көрөбүт, ааҕабыт. Улахан махтал бука барыгытыгар. Саҥам кэлэр да? Наһаа үчүгэйдик иһиттибит. Анна Павловна эйиэхэ киирэн холбонон, бэйэн баҕа санааҕын тиэрдибиккэр махталбытын тиэрдэбит. Сөп, салгыы иитээччилэр үтүө сүбэһиттэрэ Сулусчаан оҕо сайдар киинигэр Любовь Дмитриевна үчүгэй өйдөбүлү хаалларбытын, өбүгэ сиэрин-туомун үөрэппитин, олоҥхо туруорбуттарын эйэҕэс тылларынан саныыллар. Тылы биэрэбит Сулусчаан оҕо сайдар киинин сүрүннүүр иитээччитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэхтээһинин туйгуна Екатерина Константиновна Охотинаҕа. Үтүө күнүнэн! Любовь Дмитриевна биһиги детсадпытыгар 2017 сыллаахха үлэлии киирбитэ. Үлэтигэр наһаа эппиэтинэстээх, наһаа кыһамньылаах, ирдэбиллээх да этэ. Саха фольклорун толору баһылаабыт буолан, баай уопутун, билиитин-көрүүтүн, үөрэ-көтө үөрэ-көтө элбэхтик үллэстэрэ. Уонна бу олоҥхо педагогикатынан үлэлиирбит быһыытынан биһиэхэ олох бастыҥ күүс-көмө, тирэх уонна наставник буолбута. Детсад педагогтара Любовь Дмитриевнаттан наһаа элбэҕи билбиппит, куруутун сүбэлээн-амалаан, эдэри кытта эдэр буолан барыбытын кытта наһаа үчүгэйдик тэҥҥэ сыһыаннаһара, үлэтигэр наһаа элбэх сонуну, саҥаны киллэрэрэ. Оны ити Мария Николаевна, Майя Гаврильевна этэн аһарбыттарын курдук 2018 сыллаахха Любовь Дмитриевна салайыытынан биһиги детсад Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун быһа тардыны туруорбуппут. Манна Любовь Дмитриевнаттан салайбыта. Бу хас биирдии педагог олоҥхону сөпкө ылынан, сөпкө ааҕыахтаах, кэпсиэхтээх, оҕолорго тиэрдиэхтээх диэн сыалтан. Ону бастаан биһиги кырдьык наһаа ыарырҕаппыппыт. Тоҕо диэтэххэ бу олоҥхо тыллара сүрдээх уустуктар, сороҕун өйдөөбөппүт даҕаны, билбэппит даҕаны баара. Онуттан сорох педагогтарбыт нуучча кылааһыгар үөрэммит буоланнар били саҥарар дикцияларыгар даҕаны, тыыммытыгар тыыны, тыыныыны ыларга даҕаны ыарахаттары көрсүбүппүт. Онно Любовь Дмитриевна бу хас биирдии педагогка олоҥхо тылын бэйэтэ толорон, ааҕан, телефоҥҥа аудиозапись оҥорон ыыппыта. Ону кини хайдах саҥарарыттан, хайдах олоҥхону ааҕарыттан үтүктэн, онтон кэнники ону ааҕан баран Любовь Дмитриевнаны кытта тэбис-тэҥҥэ бэйэтин кытта олорон тэҥҥэ аахсан, бу сорохтору туойарга үөрэтэн, ыллатан, олох элбэхтик үлэлээбитэ дьаныһан туран. Уонна биһи бу олоҥхобутун театрга тиийэн толорбуппут. Аны комиссия үрдүк сыанабылы биэрэн, бары наһаа үөрэн, дуоһуйан Любовь Дмитриевнаҕа махтаммыппыт. Оттон Любовь Дмитриевна бу сиэрдээх оҕону иитэн таһаарарга, өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин, ытык өйдөбүллэри билиһиннэриигэ үгүс сыратын ууран туран үлэлээбитэ. Уран тыл диэн куруһуогар элбэх оҕону эрчийбитэ, олоҥхолуурга, тойуктуурга, чабырҕах хоһоон ааҕарга, хомус тардарга үөрэппитэ, дьарыктаабыта. Уонна кини сүрүн болҕомтотун бу оҕо саҥарар саҥата чуолкай, ситимнээх буоларыгар, хас биирдии дорҕоону, тылы сөпкө саҥарарыгар ону ситиһэргэ үлэлэспитэ. Онно хасса да бу Любовь Дмитриевна хасса да иитээччини кытта аҕыс чааска кэлэр этэ. Уонна бу эрдэ кэлбит оҕолору ыҥыран ылан биирдиилээн анаан дьарыктанара олох утумнаахтык тиһигин быспакка дьарыктанар этэ. Биһиэхэ оттон маннык кырдьык элбэх куруһуоктаах буоламмыт оҕо былдьаһыга баар. Инньэ гынан онно тиксибэккэ хаалабын диэн буола хастарда үлэтин чааһын аахсыбакка эрдэ кэлэн маннык оҕолору кытта үлэлэспитэ. Ол наһаа түмүктээх уонна үтүө үтүө түмүктэрдээх буолбута. Маннык дьарыктаммыт оҕолор араас таһымнаах фестивалларга, конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлара, куруутун кыайан-хотон кэлэллэрэ. Онтон төрөппүттэн наһаа үөрэн бу Любовь Дмитриевнаҕа элбэхтик махтаммыттара. Онно туох этэй «Бриллиантовые нотки» фестивальга кыттан бу фольклорнай ансамбль кыайан абсолютный победитель буолан 10 тыһыынчанан наҕараадаламмыттара. Бу харчынан Любовь Дмитриевна олоҥхо куукулаларын оҥорон бу детсадка бэлэх ууммута. Уонна куруутун даҕаны бу олоҥхо хоһун материальнай базатыгар, базата хаҥыырыгар, ону харыстыырга олох сыратын ууран туран үлэлэспитэ. Оттон бу биһиги детсад коллектива Любовь Дмитриевна бары наһаа сөбүлээбиппит, ытыктаабыппыт, таптыыр этибит. Уонна Любовь Дмитриевна холобур бу Ыытыллар тэрээһиннэргэ барыларыгар көхтөөхтүк кыттара, наһаа үчүгэйдик ыллыыра, бырааһынньыктарбытын киэргэтэрэ. Оннуттан биһиги баҕа санаабыт диэн туох бу инники эмиэ этэн аһардылар дии үйэтитиэххэ диэн аатын иҥэриэххэ игин диэн дии. Ону холобур Любовь Дмитриевна аатынан бу конкурс дуу, фестиваль дуу тэрийэн итинник үлэ барыан баҕарабыт. Чэ кылгастык итинник этэрдэхпин Эп оннуттан Любовь Дмитриевна наһаа үчүгэй үтүө майгылаах, ыраас дууһалаах, мэлдьи үчүгэйи эрэ баҕара сылдьар. Оннуттан ити бу кинигэтин кинигэтэр уһуллубутун курдук сырдыгынан сыдьаайа сылдьар киһини кытта биһи билсибиппитигэр тэҥэ үлэлээбитигэр оттон үчүгэйдик саныыбыт. Оннуттан өйбүтүгэр биһиги өйбүтүгэр санаабытыгар үтүө эрэ өйдөбүл хааллаҕа диэн этэбин. Екатерина Константиновнаҕа улахан махтал. Эйэҕэс дьүөгэ эрэллээх табаарыс Уус Тааттаҕа 1984 2017 сылга диэри олохсуйан олорбут кэмигэр элэккэй майгытынан, сүбэһитинэн, айылҕаттан активистка буолан кулуупка народный хор биир бастыҥ ырыаһытынан, тойукка, хомуска оҕолору үөрэтэр, ыкса ыаллара, дьүөгэлэрэ, табаарыстара үчүгэйдик истиҥник иһирэхтик ахталлар. Билигин тылы биэрэбин культура бэтэрээнигэр, Саха Республикатын культуратын туйгунугар Кривых Дария Гаврильевнаҕа. Үтүө күнүнэн сырдыгынан сыдьаайан кинигэ биэрэмин бары кыттыылаахтара. Мин Любовь Дмитриевнаны кытта алтыһыым кулууп дьиэҕэ күннээҕи үлэ түбүгүн кэннэ хаары ардаҕы аннынан харбыалаһан сэттэ чаастан саҕаланан баран 11-12 чааска бүтэр репетициялартан саҕаламмыта. Люба саҥа кэлбит киһи быһыытынан улахан сүүмэрдээһини тургутугу ааһан 60 киһилээх народный хор чилиэнинэн буолбута. Люба айылҕаттан бэриллибит мааны куоластаах ырыаһыт, ону таһынан хомусчут, тойуксут буолан, нэһилиэк олохтоохторун уйан куттарын тута туппута. Кини бастакы сыанаҕа тахсыыта дохсун ытыс тыаһынан доҕуһуолланан олоҕор үтүө алгыс буолбута. Ол курдук Таатта төрдүн иккис дойду оҥостон, абылатан, таптаан олохсуйбута. Тус үлэтинэн нэһилиэк сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибитэ, ис сүрэҕиттэн ылсан үлэлээбитэ. Саҥа тэриллибит түһүлгэ түһүмэхтэрэ фольклорнай бөлөҕү атаҕар туруорсубута, кырачаан кыргыттарын Уйгулаананы, Аринаны репетицияларга илдьэ сылдьан дьиэ кэргэн ансаамбылын тэринэн улууска, республикаҕа биһирэммитэ, бүтүн Союзтааҕы киин телевидениеҕа ыһыах күн уһуллубутун билигин WhatsApp ситиминэн бары көрө-истэ олоробут. Маны тэҥэ ырыа былаҥар ылларбыт, кини курусах туханыгар кустарбыт, дьүөгэбит Любовь Дмитриевна «Сээ-дьэгэ-дьэгэ сэгэртэйим», мааны киһи баһылай ырыалара Саха радиотун фондугар, Ат симэҕэ Аан Эскэл хотун тойуктара Саха Республикатын телевидениетын фондатыгар харалла сытара биһигини үөрдэр. Уус Таатта кулууба аҕыс тоҕуһуонус сылларга даҕаны умнулла быһыытыйбыт саха фольклорун кэнчээри цеххэ хаалларыыга күүскэ ылсан утумнаахтык үлэлиирбит. Олоҥхону толору толорор олохтоох артыыстардаах нэһилиэгинэн улууска Уус Таатта таһыччы талааннаах, таһымнаах дьоно сэргэтитэ. Ол курдук олоҥхо сэҥээриллибэт, ытыс үрдүгэр тутуллубат да кэмигэр быһа ойу тутан буолбакка, толору форматынан олоҥхо туруутун олоххо киллэрбит, сыралаһан үлэлэспит нэһилиэгинэн биһиги буолабыт. 1988 сыл Платон Алексеевич Ойуунскай үбүлүөйдээх сылынан Ньургун Боотур олоҥхону туруоран төрөөбүт дойдутугар Чөркөөххө улахан ыһыахха көрөөччү киэҥ сэҥээриитин ылбыппыт. Бу олоҥхоҕо Любовь Дмитриевна Аан Искэл Хотун уонна Айыы Умсуурудаҕан оруолун 1993 сыл Улуу Байбыт Былатын Ойуунускай сүүс сылыгар анаан туруоруллубут Кыһыл Ойуун олоҥхо драмаҕа Кутурҕан Куо уобараһын, Таатта ааты төннөрүллүүтүгэр Улуу Сыһыаҕар Таатта Хотун уобараһын ырыатынан-тойугунан кыайа-хото тутан көрөөччү үрдүк сыанабылын ылыан ылбыта. 2007 сыл ЮНЕСКО Саха героическай эпоһын олоҥхону киһи аймах тылынан нэһилиэстибэтин уһулуччулаах айымньытынан билиммитэ. Күммүт тахсан ытыспытын үөрүүбүтүттэн өрө охсунан улуус бочуоттаах олохтооҕо Харбалаах нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа, сэрии ветерана, чабырҕахсыт, үгэһит, суруйааччы Михаил Герасимович Суорап тыыннааҕар кыайдаххытына эһиги кыайыаххыт, туруоруоххут, эрэнэбин диэн алгыс тылынан Үөлэн Үрүйэ олоҥхотун толору текстин бэлэхтээбитин сөргүтэн, тылыттан тылыгар үөрэтэн, хас биирдии оруолу уобараһынан таҥыннаран, улууска ыытыллыбыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ утумнаан фестивальга Гран-при хаһайынынан буолбуппут. Үөлэн Үрүйэ олоҥхонон республикаҕа олоҥхо олохпутугар бырайыагынан кыттан культура уонна духовнай сайдыы министерствотын гранын бастакынан ылары ситиспиппит. Үөлэн Үрүйэ олоҥхоҕо Любовь Дмитриевна Аан Алахчын уонна Улуу Дугуйдаан образтарын киэҥ холку куолаһынан доллоһута туойбута. Дьэ бу курдук дьүөгэбит Любовь Дмитриевна өбүгэ саҕаттан үгэннээн дуораһыйар үтүөкэн оһуохайы дьиэрэһитэн, үйэлэр тухары үөтүллэн бүппэтэх олоҥхону пропагандалаан, оҕолорго уһуйан, этигэн хомус эҥсиллэр дьиэрээниниин эҥэрдэһэн, ыллам ырыалыын аргыстаһан, ыллыыр Любовь Габышева диэн дохсун ытыс тыаһынан уруйданан Алдан нэһилиэгин Таатта улууһун аатын элбэхтэ ааттаппыта, көмүскээбитэ, үрдүккэ сирдээбитэ. Любовь Дмитриевна хаһан даҕаны хатыламмат кэрэ куолаһа, көрөөччү сүрэҕиттэн сүппэт дьоһун оруоллара, ырыалара-тойуктара, киэҥ холку майгыта күн бүгүн кыргыттарыгар, кынаттарыгар, сиэннэригэр сырдык сыдьаайынан салҕанарыттан үөрэбин, астынабын. Дария Гаврильевнаҕа махтал. Билигин бэйэтин санаатын үллэстэн холбоноругар ыҥырабыт. Үлэ ветерана, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах бэтэрээнэ Александра Петровна Постниковаҕа. Александра Петровна бар да? Үтүө күнүнэн бары конференция кыттыылаахтара Любовь Дмитриевна туһунан ахтыы кинигэни ааҕан, астынан, бу кинигэ тахсарыгар үлэлэспит дьүөгэлэригэр, бииргэ үлэлээбит коллегаларыгар, аймахтарыгар, чуолаан оҕолоругар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Кинигэ аата бу сырдыгынан сыдьаайбыт диэн оруобуна биһиги Любовь Дмитриевнабытыгар наһаа бассар гына толкуйдаабыттарыттан киһи киһи көрбүт эрэ киһи барыта сөпкө да ааты биэрбит диэн бу өйдүүбүт. Любовь Дмитриевна олус элбэх доҕоттордоох, дьүөгэлэрдээх, ханна да тиийдэр, ханаан да билэр дьонноох диэн буолааччы. Оттон бу кинигэни ааҕан баран, чахчы даҕаны дьон-сэргэ ытыктыыр, таптыыр, ахтар-саныыр, сырдыгынан эрэ сыдьаайар киһитэ дии саныыгын. Любовь Дмитриевнаны мин аан бастаан Уолба нэһилиэгэр детсадка сэбиэдиссэйдии сырыттаҕына көрсүбүтүм. Оччолорго даҕаны, оччолорго то техника олох күлүмчүк сылдьыбат кэмнэр этилэр. Биһи директор массыынатынан Ытык Күөлгэ баран, баран иһэн хонтуораттан докумуон ылаары тохтообуппутугар биир кыыс боруос да мин бүгүн Ытык Күөлгэ хайаан да киириэхтээхпин диэн ибили анньыһан туран аргыстаһан барбыта. Ол Любовь Дмитриевна десантын наадатыгар. Ол курдук, ону мин бу хайы кыыс биһигини кытта ыксалаһан кэллэ диэбиппин хаҥа десант сэбиэдиссэйэ Любовь Габышева диэбиттэрэ. Онтон Уус Тааттаҕа 84 сылга тыллаахха көһөн кэлбитин кэннэ народнай хуорга бу кини түккүөлгэ көһөн барыаҕыттан ыла народнай хуорга бииргэ ыллаабыппыт. Любовь Дмитриевна ханна даҕаны гастролга да сырыттын, куонкурустарга да сырыттын, хайаан даҕаны ханна эрэ маҕаһыыҥҥа сыдьыылаах, детсадыгар тугу эрэ ылыахтаах, ол иһин кинини кытта сылдьыбыт хуоппардар эрдэттэн билэр буоланнар, Любовь Дмитриевна ханна барабыт диэбитинэн сылдьаллар этэ. Любовь Дмитриевнаны алтыспытым тухары кини биирдэ даҕаны дьон куһаҕанын хаһан да кэпсээбэт, дьону кытта ииссэ сылдьыбат, Кини мөкүн дьон наар үчүгэй эрэ өттүн көрөр, ордук көрөр үчүгэй качестволаах эбит дии саныыгын. Киниэхэ ахтыы дьон ис сүрэхтэн суруйбуттара, ахтыбыттара киһини наһаа астыннарар, киһи хос-хос ааҕыан баҕараҕын. Суруллубут суоруллубат диэн мээнэҕэ этиллибэт. Үйэлэр тухары өйдөбүлгэ хаалар кинигэ тахсыбыта Далбар Хотуну, иһирэх ийэни, эбээни, хатабыллаах халайааччыны, истиҥ дьүөгэни, талааннаах ырыаһыты өйдөтө ханата туруоҕа. Любовь Дмитриевна оҕолоро, ыччаттара сайда-үүнэ, элбии туруохтара диэн эрэнэбит. Бука барыгытыгар махтал. Александра Петровнаҕа истиҥ иһирэх тылгар махтанабыт уонна бу информация быһыытынан эттэххэ, бу ыйыппыт бу сырдыгынан сыдьаайан кинигэбит электронный варианын бу чатка киллэрдибит. Онтон көрөнгүт кинигэ кинигэтэ дьоннор көрөн билсиэхтин ааҕыахтын сөп. Салгыы тыл барар чугас дьүгэтигэр Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгунугар Уус Таатта участковай балыыһатын сиэстэрэтэ Татьяна Николаевна Канаеваҕа. Үтүө күнүнэн Любовь Дмитриевна Гашева туһунан сырдыгынан сыдьаайан кинигэҕэ манна бэйэтин ахтыытыттан саҕалаан кыргыттара, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, биир оскуолаҕа үөрэммит үөлэннэхтэрэ, үөрэппит оҕолоро, бииргэ студент олоҕун билбит однокурсниктара, оҕо иитиитигэр биир бииргэ алтыһан үлэлээбит биир идэлээхтэрэ, чугастык алтыһан ааспыт билэр дьонноро, дьүөгэлэрэ, ыаллара, биир дойдулаахтара кинигэ тахсыытыгар бары арыллан, Любовь Дмитриевна сырдык сэбэрэтэ, кэрэ мөссүөнэ, эйэҕэс майгыта биир үчүгэй сырдык ахтыылар суруллубуттар. Биһи дьүөгэбит чахчы да үтүө киһи, дьүөгэ, үлэһит, тэрийээччи, иитээччи, салайааччы быһыытынан биһин икки сыл устата үлэлээбит, хамсаабыт, манна барыта суруллан, ырытыллан, ахтыллан, киһи аахтар ааҕан бара турар кинигэтэ таҕыста. Любовь Дмитриевна олоҕун устатын тухары идэтин таһынан кини хаартыскаҕа түһэрээччи, видеоҕа устааччы, иистэнньэн, асчыт, үҥкүүһүт, кэрэттэн кэрэ дьиэрэйэр дьиэрэтэн ыллыыр куоластаах ырыаһыт, тойуксут, олоҥхоһут, оһуохайдьыт, чабырҕасчыт, хомусчут уонна алгысчыт, өссө мандолинаҕа наһаа үчүгэйдик ырыа таһааран оонньуур этэ. Дьүөгэбитигэр айылҕаттан айдарыылаах талаан барыта баар киниэхэ. Киниэхэ иллэҥ кэм диэн суоҕун кэриэтэ этэ. Биирдэ эмэ киирдэхпитинэ тугу эрэ иистэнэн эбэтэр ас астыы сылдьар буолааччы. Оҕолоро кыра эрдэхтэринэ этэрбэстэрин бэйэтэ тигэрэ, ханна эмэ ыһыахтарга, куонкурустарга кыттар киэргэллэрин оҕуруонан наһаа үчүгэйдик тиһэн иистэнэрэ. Ас астааһыныгар саламаат, саламааты табан сөбүлээн астыыра. Любовь Дмитриевна туһунан төһө баҕарар ахтан-санаан элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Бириэмэ кылгас. Бу кинигэ тахсыытыгар үллэспит, көмөлөспүт, ахтыы ыыппыт бар дьонугар махтал буоллун. Барыгытыгар үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиини, байылыат олоҕу, дьолу баҕарабын. Махтал. Татьяна Николаевнаҕа махтал. Биһиги Любовь Дмитриевна, мин Татьяна Николаевна буоламмыт үһүөн кэккэлэһэ ыаллыы олорбуппут. Билигин биһиги ону наһаа үчүгэйдик истиҥник саныыбыт. Любовь Дмитриевна биһиги холоро мин дьиэҕэ бэйэм маннык кылгастык, кыратык эттэхпинэ, Любовь Дмитриевна биһи дьиэ кэргэҥҥэ эйэҕэс эбээбит этэ. Кини сиэннэрэ мин оҕолорбун кытта хаастыыллар. Инньэ гынан хас каникулга кэллэхтэрин аайы бииргэ олох сылдьан оонньууллар. Кэлээттэрин кытта кып-кыараҕас дьиэҕэ кытта тахсаннар мин оҕолорум хоноһолууллар этэ. Ону барытын Любовь Дмитриевна булан, батаран, хоннорон, адьас биһиги бу кыргыттарын Уйгулаана, Арина оҕолорун кытта кини сиэннэрэ тэҥҥэ улааттылар. Билигин даҕаны наһаа үчүгэйдик билсэбит. Оҕолор бу Арина уола армияттан мин уолбар эрийэн кэпсэтэр, видеозвоногунан көрөрбүт. Онтон бу Уйгулаана кыра сиэнэ Дарханчик олох биһиги бэйэбит оҕобут курдук наһаа наһаа үчүгэй, кини мэник сытыы-хотуу хамсаныылаах баҕайы туохха эрэ тиксибит буолар дьэ биһи ол кинини оттон күстэн тахааччыбыт. Любовь Дмитриевна наһаа үчүгэйдик Дарханчыктан наһаа үөрэр этэ уонна этэр этэ мин Дархаанчыгым олох бу ырыһыт Петр Кулаковскай курдук дьүһүннээх диир этэ. Оны дьэ мин тэҥнэн көрө саныыбын онно маарынната. Ону хаттуора туохтара кырдьык маарынныыр курдук сөп. Ону Любовь Дмитриевна куруук биһиэхэ киирдэҕинэ мичээрдээбитинэн, туора илиитигэр кыра оҕолорго киһиилээх сылдьар буоллар. Айас бу, то, конечно, наһаа хомойбуппут. Биһиги Любовь Дмитриевнабыт соһуччу болохтон туораабытыгар барыар бу соус бу куоракка ырыаҕа конкурса конкурска барыан иннинэ батсаабынан бу кытта баран эрэбин диэн эппитэ букатын массыынаҕа икки чааска таксига олордум диэн барытын ол курдук кэпсэппиппит. Онтон бу соһумар сүрэх кэлэн кырдьык барыбытын наһаа соһуппута, наһаа харастыылаах. Онтон бу кинигэбитин түргэн баҕайытык тахсыбытыгар бу мин махтанабын, особенно бу бииргэ коллегаларыгар Мария Николаевнаҕа, Мария Николаевна аҕа уонна Елена Титовнаҕа, Варвара Васильевнаҕа бу кинилэр наһаа үчүгэйдик грамотно оҥордулар. Манна кинигэ түргэн баҕайытык хомуллан таҕыста. Холобура бу биһиги маны үллэрэн мин бу дьүөгэлэрин тустарынан арай мин кыттыспыт үлэм аҕыйах ордук. Ахтыы хомуйабын, бэчээттиибин, хаартыска көрдүүбүн, ыытабын. Онтон саамай бу улахан редакциялаан иҥиннээн бу Мария Николаевна, Елена Титовна улахан үлэни көрүстүлэр. Уонна бу Таатта хаһыат редакциятыгар биһиги биир дойдулаахпыт Варвара Васильевна итиэттилэр наһаа үчүгэйдик бэйэтин кыһаллан, сылаас дууһатынан бу ытыһын сылааһынан киэргэтэн бу биһиги кинигэбит күн сирин көрдө. Саамай бу үөрүүлээҕэ бу штрих-код кырдьык ханнык да кинигэҕэ киһи мээнэ киллэрэр бу сатабылы дьэ бу билигин кинилэр киллэрбиттэрэ наһаа үөрүүлээх. Бу Ытык Күөлгэ кэлэн кини Сулусчаан дьыссаакка үлэлии сылдьан манна кини хомуска үөрэтэ охсон оҕолору олоҥхоҕо кытыннаран арай солуна барыта иһиттэххэ наар бастаатым наар гран-при ону мына ханна эрэ киһи саныыр ээ истэ үөрэнэн Любовь Дмитриевна наар үрдүккэ сылдьар бу олохтоох ордук аныгын сөп онтубут кыдьык наһаа үчүгэй үлэһити биһиги устаатылар хомойуох иһин оттон бүөбэйдээн үчүгэйдик илдьэ сылдьыбыппыт буоллар дьыссаакка үлэлэппиппит буоллар баар отон киһи дьылҕата яҕа атын гынан баран киһи итинник хомойо саныыр. Онон бу бүгүҥҥү туох кинигэ биһирэмигэр кыттыбыт бары Любовь Дмитриевнаны үчүгэйдик ханаан, истиҥник ханыыр одноклассниктара, бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара киирбиттэригэр наһаа үөрэбин, махтанабын уонна билигин тылы биэрэбин бу Дьокуускай куораттан холбонон көрө олороллор Любовь Дмитриевна кыргыттара Уйгулаана уонна Арина. Бэйэтин санаатын тиэрдэригэр тылы биэрэбит улахан кыыһыгар, түөрт оҕо күн күбэй ийэтигэр Уйгулаана Михайловнаҕа. Баалыста Уйгулаана. Уйгулаана ох баһылаахчы. Э, ханар наада барбыта. Сөп чочооно бу тылы биэрэбит, бу кыра кыһыгар үс оҕо амарах ийэтигэр урбаанньыт Арина Михайловнаҕа. Үтүө киэһэнэн үсэ төгүл барыбытыгар. Барыгытын иһиттим, наһаа долгуйдум, наһаа уйадыйдым. Наһаа үчүгэйдик ийэбин ханыылларын, таптыылларын, убаастыылларын истэммин наһаа үөрдүм. Уонна бу кинигэни таһааттарбыт, ахтыы хомуйсан, бу наһаа улахан кырдьык үлэттэн турар. Ыллыҥ эрэ сразу маннык оҥорон кээспэккин. Онно мин наһаа улахан махталбын тиэрдэбин Мария Николаевна Лысинаҕа, Елена Титовна Алексееваҕа, Акулина Корниловнаҕа уонна Варвара Васильевнаҕа. Барыгытыгар дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу баҕарабын, доруобуйаны баҕарабын. Бу маннык Zoom нөҥүө буолбут буолбутун оҥорбуккутугар эмиэ наһаа махтанабын. Бу пандемия буолан маннык утары көрсөн олороммут кэпсэтиэхпит, иин дьаһанааппыт. Онтукайбыт былаана уһаатар уһаан истэ, ол иһин бу маннык былааннааҥҥыт оҥорбуккутугар улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна биһиги дьиэ кэргэн аатыттан махтал сурукпун ыыппытым, ону баһаалыста Акулина Корниловна туттаран доо. Махтал сурук оҥоттороммут ыыттыбыт. Наһаа үчүгэй ийэм сырдык кэриэһигэр өйдөбүнньүк кинигэни хомуйан оҥорбуккутун таһаарбыккытыгар махтанан тураммын. Дьэ бу Арина уонна Уйгулаана бу ийэлэрин сырдык кэриэһигэр махтанан ыппыт махтал суруктарын ааҕан баран туттарарбын көҥүллээн Убаастабыллаах Мария Николаевна, тапталлаах ийэбит, эбээбит Габышева Любовь Дмитриевна сырдык кэриэһигэр өйдөбүнньүк кинигэтин таһаарсыбыккытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт дьиэ кэргэтиҥҥитигэр үтүмэн үгүс үөрүүнү, уостубат уйгуну, быйаҥы, ыарыы ыалласпатын, хомолто холбоспотун, дьол-соргу тосхойдун, олоххут устата куруутун кэрэ санаа кэккэлэстин, эрэл санаа эҥэрдэстин, үлэҕит тахсыылаах, үтүө түмүктэрдээх буоллун, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олоруҥ. Дом, дом, дом Махталы кытта Арина, Алексей уонна сиэннэрэ Дима, Диана, Виолетта. Бу маны туттарарбын көҥүллээн Елена Титовнаҕа, кини Киксарияҕа, Мария Николаевнаҕа отус тыаһа. Махталы кытары. Ону кытта бу маннык ис хоһоонноох Елена Титовнаҕа. Махтал. Ити иһин арыйан көрдөр Акулина. Аһаа, ата кумтааста. Хаатыскалаах өйдөбүнньүк эмиэ. Аһаа, үчүгэй оҥорбут. Көстөр да үчүгэйдик чуолкайдык. Оҕо ойоҕоһугар турар. Кэллэ да? Көһүннэ? Аха. Сөп. Итинник Маһанерия. Убастабылла Варвара Васильевна, эйиэхэҕэ эмиэ бу махтал сурук, бу маны мин тиэрдэн туттарыаҕым. Уонна оттон бэйэбэр эмиэ махтал сурук оҥорбуккутугар Арина наһаа махтанабын үөрдүм. Уонна баһаалыста бырастыы гынын мин бу долгуйаммын диэххэ сөп. Бу коллегабын Умнан кэспиппин сөп. Онон холбоноругар көрдөһөбүн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Саха Республикатын культуратын туйгунун Карл Иванович Христофоровка холбоноругар көрдөһөбүн истиэххэйин. Иһиллэр да маннык. А, иһиллэр. Чэ, үтүө күнүнэн убастабыллаах Бүгүҥҥү тэрээһин Zoom кыттыылаахтара. Чэ, сөһө тураммын үс чааһы быһа аас биирдэ киһини аһарбаккабын иһиттим. Наһаа үчүгэй ахтыы, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолбутуттан астынаммын бу үөрэ-көтө олорбун. Оттон билин туох диэххэ сөбүй хаһан да үрдүнэн балаһыанньа наһаа үчүгэй уон үрдүнэн ыарыыбыт дьаммыт төһө даҕаны бытааннык ааһарын буолбутун иһин тымныыбыт ааһан алааспыт чугаһаан, күммүт уһаан, хаас кэлэн эрэриттэн уонна дьэ бу этиллибитин курдук сырдыгынан сыдьаайан Любовь Дмитриевна анаан кинигэ тахпытыттан просто үөрэ-көтөн тураммын дьэ бу таһаарбыт дьоҥҥо махтанан тураммын аас кылгастык бары этээрим мукпун эттилэр, кэпсээрим мукпун кэпсээтилэр. Онон дьэ кылгастык аас аҕыйах түгэннэри кэпсиэхпин баарбын. Ол курдук, оттон Любовь Дмитриевна биһиэхэ устаатаҕа 1984 сылтан кэлиэҕиттэн ыла билсибиппит. Ол курдук кини детсад дириэктэринэн, хэбидиссэйинэн, мин буола устаата кулуубун дириэктэринэн үлэлии сылдьаммыт хас понедельник аайы, хас нэдиэлэ аайы съезд совет кабинетыгар бараммыт планерка мустаммыт кэпсэтииттэн дьэ үөрэн-көтөн онно дьэ араһана хааларбытын тугу этэрбитин батын да кэпсэтэн устаатын нэһилиэгэ хайдарын туһугар оттон үлэлэспит дьон буоллахпыт. Дьэ оттон планерка инниттэн айаннаан мин устаат ээ туоха клубка баран иһэн десаатынан барааччыбын. Онно дьэ кини ол тухары наар кэпсэтэн, дьэ кини наар десаатын туһунан кэпсиир, мин клубум туһунан кэпсиибин. Биһиэнэ сылаас, эйиэнэ тымныы, биһиэнэ ыраас, эйиэнэ туох диэн дьэ ол кэпсэтэн наар ол дирим онун туһунан ол тугун туһунан дьэ кэпсэтэн наар культура эйгэтин уонна оҕону иитии туһугар дьэ просто элбэхтиттэн уонча сылын быһа кэпсэтэ кэлбит дьон буоллахпыт дии. Чонна тиийдик кини да хорга олох хаман кытта кэрэ тааны хараза киирбитэ уонна бу устааттаҕа норуота хор буоларыгар улахан кылаатыттан килэстибит бэйэтин куолаһынан аль второй диэн оттон намыһа куоластаах күүстээх куоластаах киһи биһиэхэ аҕыйах этэ онно бэйэтин куолаһын туттаран биир улахан күүстээх быһыытынан хорга наһаа элбэх бэйэтин тугун киллэрбитэ. Чэ тураммын итиитэн тураммын бу кэнники ытык күөлгэ кэлэн эмиэ олорон саҕана туох дьэ бу Якутскайга эн сулускун диэн конкурска кыттабын диэн ыйаҥ устата миэхэ хахабалаҥа алгыс хахабалаҥа кэлэммит репрессиялэммитэ уонна томбара күнүгэр олох били ол хаҕанатын улуу кыйаттан бес сыла буллай. Онно хорбут эмиэ конкурска бара куоракка бэлэмнээн дьабыт. Онно кэлэн дьэ кинэ бэлэмнээн баран дьэ бу хассын айаннаатым. Ону мин баянист гына бырахтаатым гынан баран антах Дьокуускайга дьэ баянист буллум. Бу хорбар бэлэмнэхтээхпин диэмэ хааллаҕым дии. Оттон кини хассын күнэ дьэ айаннаан баран дьэ ол ити суонума холдунан куһаан былааҥҥа түбэһэн буоттата дьутан барбыта туохталлаҕа биэҕэ улахан охсууну оҥорон бары долгуйаммыт буоттата дьутан барбыта. Ол иһин оттон Тарховый сиэринэн курдук биһи бу устааттада хоругар ытыкы хоругар дааны ылласпыт киһибит бу олохтон барбытына сибээстээн ити улахан конкурска биһи кыттыбатахпыт, онно барбатахпыт. Чона туга этиэхпиний, бу Любовь Дмитриевна диэн кини туһунан наһаа үчүгэй кэпсээтилэр. Ити барыта баар, ити барыта кырдьык. Уонна кэрэ киһи, үтүө киһи тула киһиттэн өссө да кэпсэтиэх курдук, төһө бара киһи ханаатын этиэх курдук, ол гынан бириэмэ хаан баран кылгас буолааччы, онно курдук кэпсээтэн бэйэтэ анаатын эмискэ эппэт. Чоо курдук бу бүгүн Зумҥа кыттыбыт дьоҥҥо барыгытыгар ыарыы ылласпатын, дьон-дьаһах дьайбатын, чөл, чэгиэн сылдьан, куруук үөрэ-көтө, айымньылаах үлэтигэр ситиһиилээх буолун уонна оҕолоргут, сиэннэргит бары сылаас сыһыаннарынан уһун, дьоллоох олохтонун диэнинэн бу кыратык кыра кэпсээмин бүтэрэбин. Карл Ивановичка улахан махтал. Өссө ким тыл этиэн баҕарарый, баһалыста холбонорукта көрдөһөбүт. Эмиэ умнан баҕар кыайан санааҕытын тиэрдиэхтин баҕараргыт буолуо. Чэ, оччоҕуна пока бары эппиттэр быһылаах. Сырдыгынан сыдьаайан өйдөбүнньүк кинигэҕэ Любовь Дмитриевна олоҕун бүтэһик күнүгэр диэри үлэлээбит, хамсаабыт олоҕун сырдаттыбыт. Мария Николаевна эппит тылын хатылаан тураммын бу наһаа үчүгэй хоһоон айбытын ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Күндү дьоммут этэҥҥэ сылдьыҥ, баҕарабыт барыгытыгар, оройгутугар күн тыгарын тухары, орто дойду күндү олоҕор, олорор олоххут-дьаһаххыт олус кэрэ, уйгу быйан буолуохтун. Көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор! Көрсүөххэ диэри махтал, наһаа үчүгэй тэрээһин буолла. Махтал барыбытыгар, наһаа үчүгэйдик оҥордугут. Полина Корниловнаҕа эмиэ махтал. Финишный диэн бааллар эбит.